Hello, hello. At me ngohpulan hall mong ne onglak jingne tamnang. Üne delegates lan yoi yoi area wise me numan jingne nyoi teme ngohnang, tüome short tamkei, teman ngao phanpu kih-e, teman attendance yahlak ngohnang, mi nyikpu hipak ngohlak, tüo jingne, aoyin chingshao, teyapu ükempa program me yomlakei, tüolan-e tongpu ngohlak ngohnang, tüo jingne, at me ngohpu delegates lan, üsare ongyange, yoi yoi area wise me short kei she, hatüo ngaolan jingne tamnang. Sa ükümpa taitam yahlak hipak-o kaiteki, tüokhei, nok-o nokshao me ngohpu hatüo kahtalan khongkümpu nok mong te onglak jingne jaine tamnang. Sapa taitam ükongwange tailak, tüokhei. Hatüo teyapu ükümpa taitam me omlak jingne kahta aoshin, aoyin peiye ngohnangki, numan khongkümpu, sapa nok mong te ongkei she jaine tamnang. Teyapu hatüo moiman taitam shoyange, extravaganza taitam ngohlak she inang. Tüokhei, aowo yane yetaipe, moilan sho te tan kei she, office bearers lan mepu, hatüo ngao jaine tamnang. Hatüo me shingne tampu ngao ja. Hatüo me shingne tampu ngao ja. Chingphi mepu peipu KNSK lan, KNSK units, KU units, üne councils lan. Hatüolan registration manyahpulan ngohpu ne meng kema, sa reception me registration phalak jingne jaine tamnang. KNSK unit, KU unit, councils lan, tia hei peipulan, registration man phapulan ngohpu ne meng kema-a, reception me registration yahlak jingne jaine tamnang. Sapa program ükongwange tailak tüokhei, nok-o nokshao me ngohpu hatüo kahtalan khongkümpu nok mong te onglak jingne yelakpe jai tamnang. Üne-o yelakpe KNSK units, KU units, councils lan, tia hei peipulan, registration manyahpulan ngohpu ne meng kema-a, reception me registration phalak jingne yelakpe jai tamnang. Üne-o yelakpe, teman jat kahta ne jia, mi ne jia, tia hei peipu yinpa tam ngohpu ne meng kema, hatüo me teman-e shingpu kahtalan, nange shingpu hatüo kahtalan peiye ngohpu ne meng kema, hatüo hinghao yak jai imante phalak khei, yelakpe, hatüo teman officers lan, volunteers lan te, so te ngohyange yo kuhshiklak jingne numante hatüo jai tamnangki. Program ükongwang ha, tüokhei program me omlak kahtalan, program me omne peipu kahtalan, nokshao me ngohpu kahtalan ngohpu ne mengkema ongkei. Onge shopu ne mengkema-a teman-e program ükongwanglak. A person can do nothing better than to eat and drink and find satisfaction in their own toil. This too, I see, is from the hand of God. Kahta ja shemeipupa linge oklak-a, hahlak, hüyange linglak, yinglak, hüyange iye hanghi linge okyangki tüome mongmeilak ngohnang. Hüyangpoi, tüolan-o Kahwang mepu she taowe nge oknang. Ecclesiastes chapter 2, verse 24. Ecclesiastes chapter 2, verse 24. Konnyüo ngaolai üpong 2, üleng 24. When we honor the past, we embrace the future, and then the present becomes a celebration. Good evening, ladies and gentlemen. We once again welcome you all back to this valedictory program. Taowe tia jonlak taitam hüke i hao kenang. Valedictory night. Nyih 14 December 2023, hipak 4 PM. Yinyipa, Pai J Nyamnyei, Honorable MLA, konnyüopa Reverend Doctor Pongsing Konyak, ngaomük, Youth for the Country, jelalan kahmük jingne. Taitam woilak, Jainao E L Nyamnyei and Nyainao Phelem. Yoplak, Reverend N Saipa Konyak, ünpon ngao, Hemwüng Children's Choir, mongmei ngao, Nyuma Ponglem, President Konyak Nyupu Shekokhong, Pai J W Wangyu Konyak, 21st KSU President. Hemwüng ümei, Hongli Mongmeikhong, yinyipa mepu ngao, konnyüopu hipak. Konyak jelalan jingne moiheman yuwe yoplak, woilak, konnyüopa. KSU Platinum ngaoshong. Minyong ngao, Pai J M P Nokpai, Co-Convener, Planning Committee. Closing ceremony, Chen Area Students Union. Tia jonlak taitam hüke ngohnang. Teman taitam jonne ükongwange taiyepe yoplak jingne Reverend N Saipa Konyak ite hipak pha tamnang. Teningpu Jubilee me, laishipa iyange toiwangpu meiyange yinge. Ahamlan jimpu kih-e jim me, Jubilee hüke lin temei ya she, tainang, hüke absorb ne mengnang. Taowa yupi wei üshei ma, taowa lai ja ihunangki. Hatüo ma, Kahwang ngao ja teman-e yahupu-a, Üwangpa Korinth üpong 13, üleng 9-pu 10 me, Kahwang ngao hüke-a ngohnang. Hangjingne teman yeshing yemanpu-a yewang. Hüyange teman hikon nyüopupa yewang. Hüpoi, wangngoipu aope peilak-e, hüwante yewang yengoipupa linne tainang. Hatüo me jaihupu-a, aope teman qualify ne menglak-e, yeshing yemanpu hatüowa ma tailak. Hatüo ihupu ngohnang. Aope teman me qualify ne menglak-e, kahtok me ngohpu manlak, society me ngohpu manlak tüo ihupu ngohnang. Aope teman me wangngai ja thot ngailak-e, wangnyak-a yanne tailak. Laishipa ngao hatüo ngohnang. Yoppe hipak yakne. Wangdang Kahwang, nange ma ngohpu, mahpu yang she shingte phei, yenanglak yang she shingte phei, Israel hayimlan, nange woiyin, jat üyong ne lingne tam, hatüo Kahwang, Konyak Student Union phei kemme winyangki. Hatüo Konyak kahtok me, hatüo Student Union ütip ja ling ngailak, wanjing me, wakjing me, tamlo me, lainao halan üwangne shotpu nyi. Imeyak me Bible yenang, nyanlak yenang, hüyange loklak yenang. Hüpoi wangdang Kahwang ngaiyange iman phei ngaopu kaiye, kemme winyangki. Hüyange tenyih hatüo Jubilee, Platinum Jubilee ngoiye, nange Konyak Student Conference phei kempu shingnang. Kahtoknyu-a ma tüo she i, nange ta ma she woiyin, hatüowa Konyak ngohnang. Konyak-a Konyak wipa mayange, jingjing te yekempe ngoh. Lam yewei, shai yeling. Hüyangpoi Konyak Student Conference, ngange kem, ngange hokwiye. Hatüo, shaji laimanpalan ipu yeküm. Hemlok hemleipu ipu yeküm. Okashangpalan ipu yeküm. Hatüo Moses Kahwange, Israel Kahwange, Jehovah Kahwang nange hatüo Konyak Student Union yewinpe, kemmeipu jingne minyongpu phanang. Tiatepa ükümpa Platinum Jubilee taitam me, toman jimme ngohnang. Hatüo me nang ngao jailak ngohnangpu. Hemlok hemleilak ngohnangpu. Hengpu ngao ilak ngohnangpu. Hatüo program grant hatüo kaiye nang te müktishiwa tamlak hei. Hatüo me party phei menglaklan, konnyüolak, mongmeng ngao ilaklan, hemloklaklan, Kahwang nange jon phaopa Kahwang nange shüpshe. Nange woiye, nang ngao shok tam me, nang te müktishiwa tampu üyong me. Jubilee meipu ei she yalak, mongto leipu yaha phei, wangngoiye tampha, üjupalan nange jontüoh, ngaoipalan nange jontüoh, hatüo me jimpulan üsheiye, yaphan ja yahyange nok te yelak na jingne, tüopa toi, nang üta te ngaiye linge tampha-o she, üyin ipa Nazareth Jesu Khrista min me, kahtok wangdang lipu üyin Kahwang te yopnangki, tüolan-e shemopa nang mong. Amen. Yoppe tampupa, Reverend pa üpu te minyongpu phanang, Kahwange yelakpe nang üyin janlaowe ange tampha. Sa ünpon ngao ilak jingne hipak pha tamnang. Anmei. Anmei. Tiapu taitam woipu nyi. Ünyo, ükümpa Jubilee service tia nga shejemnang, hatüo valedictory function no hatüo mengpu. Program me teman phei Nyuima S Phangnon Konyak, Honorable Member of Parliament, Rajya Sabha, yate yin yinyu ne nyikyange taitam me ngohpu, hüyangpoi unavoidable Parliament program, meetings, hatüo conduct ne menglak ne ngaipu yang she hatüo ngao peipu jingne, teman phei District Administration mepu Nyuima hanghepa message shonne tamyahpei, hatüo ngao ne teman phei District Administration hatüo pei ngohnang, ünyo tüo ngao-a sho-a ngaiyang phei me District Administration ne message pha tamkelak. Hüyangpoi hanghepa temante taitam me hangke pük ngaiyahpei, hatüo lili temante meilak jingne hei ngaipu ja ngohnang. Hüyangpoi yelakpe hatüo me teman phei Pajei A Nyamnyei, Honorable Member of Legislative Assembly, teman phei yinjengpa ne tia hatüo me peiye ngohnang, program me part-e mongmei ngao ilak phayang ngohshipu, hüyangpoi iye hatüo yinjengpa ne yin yipa no i om me tia hatüopa taitam te peiye ngohnang. Teman phei yongpu senior politician ja ngohnang, ünyo yongpu able leadership jat li jingne, khong jingne, Konyak youth, Konyak students jingne, ünyo Konyak jat li jingne wongpong yang she iwante, nan wünne, hipak wünne, time pha, shengngin me, moral me, support ne menge, assist ne menge, jam me peipu, yongpu senior politician ja teman phei tia om ngohnang. Sir, nang ompu te yong mongmeiye teinangki. Ünyo hanghepa part pha tamyahpei hatüo me, ülao kahtoknyu wongpong yeshe kema ülao official matter ngoh ok, hüyangpoi hatüo lili tüoyange Konyak Students Union-e Jubilee me omkei she nan phengpu kih-e, mongmei shei om okpu te Jubilee-a yonge nang te welcome ne menge tamnang. Ünyo Jubilee-a nang te mongmeipu-a hanghepa teman-e souvenir lingyang ngohnangki, hatüo phalak jingne nang ünyo nang phei ngoipu, nang phei peipu lady wife nang i ja me yonglak jingne shingne tamnang. Thank you. Teman phei tia mongmei ngao ilak jingne yongpu important personality te phayange ngohnang. Hatüo me Nyuima Ponglem, President, Konyak Nyupu Sheko Khong. Ya ja me yonglak jingne, ünyo Konyak Students Union-e hanghepa souvenir hünghao temyang ngohnangki, hatüo receive ne menglak jingne request ne mengnang. Program me nyi shipu-a, Teplo Wangyu Konyak, teman phei pa jai, Member of Legislative Assembly, hatüo ne ngohyangki, ünyo MLA ne ngohyangki, ünyo, he is the 21st President of the Konyak Students Union, temante mongmei hengpu ngao ngaolak pa jai ja me yonglak jingne request ne mengnang. Thank you. Teman phei tia topic phayange ngohnang, Youth for the Country, chinlalan kahmük jingne, teman phei hatüo sharing ngohlak Reverend Doctor Pongshing, hatüo ngohnang Reverend pa ja me yonglak jingne request ne mengnang. Hünghaowa üjinghapu, hüyangpoi it carries significance, history. Yongmei nyanyang ngohnang, short yangpoi, ünyo hanghipa souvenir, memento ngohyapei, hatüowa simple ja ne meng nok, hüyangpoi it carries lot of meanings and significance. Ünyo hatüo teman phei yinjengpa phei peipu entourage, i phei peipu aoshin ngohnangki ja me yongkei. Teman yinjengpa phei englüm ne peipu family officer aoshin-e i phei tia ngoi ngohnangki ja me yongkei. Thank you. Ünyo nyuma President KNSK phei aoshin, KNSK Executive yeshe kema memberlan aoshin pei ngohnangki ja me yongkei. Tia teman phei taitam woilak nyi, jeinao EL Nyamnyei, ünyo nyanao Philip, imi-e teman te tia hatüopa service, hatüo me comperes, jongnyu, ünyo jongpa ne ngohnang, imi-o ja me yonglak jingne jaine tamnang. Teman phei toikong wange, yop ütampu Reverend N Shaiba, nang-o ja me yonglak jingne jaine tamnang. Teman phei hemwüng ümei nahalan-e lok tamlak Children's Choir. Children's Choir. in charge or director ja me yong tüo me meilak. Ye kema nahalan khongkümpu ja me yongyange receive ne mengkei. Ünyo Hongli Mongmei Khong special number ngohlak ja me yongkei. Hongli Mongmei Khong, Hemwüng. Thank you. Program valedictory ükümpa ya ngohnang, ünyu hatüo me ükümpa closing ne mengpu temante, yo ongmeiye temante closing ceremony haolak jingne teme ta ngohnang, hatüowa Chen Area Students Union ja me yongkei. Chen Area Students Union leader yongpu me meilak. Hatüo kih-e Hongli Mongmong-e hatüo me jimlak jingne, ünyei ne town me chingnyoipu ünyo hatüo me ward, 11 wards ngohnang, hatüowa ward president, ward executive, yo onge cooperation phataki, linglak toi me, shenge ngin me, moral me, prayer me, yo onge support pha winpu, teman phei Mon town hatüo chingnyu me, chingnyoipu 11 wards hatüo ngohnang, ward president lan ja me yongkei. Ome shupu ward president lan ja me yongkei. Or ward executive. 11 ward executive or anybody from the ward. We also would like to welcome and request all the head of departments, all the head of departments, you are requested to kindly stand once, show your face, and share with us the souvenir of the Konyak Students Union. Head of department, hongyao phapu hüyangpoi hatüo me yompu, teman ne meng ya, ünyo, mi ülao ja ne meng ya. Konyak or non-Konyak, all HODs. All HODs. Konyak HOD, non-Konyak HOD, head of the department. SDPO Mon, o mongoya. SDPO Mon. Okay. Ünyo, yelakpa, tia ükümpa ya, hatüo khei hünghao yakpen hanghepa, souvenir ngoya pei, hatüo okpu shinne hipak ya phalak, hangne, tia ükümpa ya me, aoshinne ok, hatüo kih-e teman-e cover ne menge phalak, tia yompulan-a, shaji chingnyu chingha te, ünyo, area te, unit te, teman okpu shinne, shonne nganglak she, hatüo presentation committee mepu, hatüo jaine tamnang. KU units, KU units, aoshinne pei ngohnangki, area mepu, üne-o, chingnyu chingha mepu, üne-o aoshinne KU units tia-o me ngohnangki, president meimei, secretary meimei yom yahpoi, ülao executive ja-o me ngohyahpoi ja me yongkei. KU units. Tizit, Naginimora, Wakching, Chen, Aboi, Tobu, Phomching, KU units. Hatüo kih pha tanwante KNSK units. Tizit, Naginimora, Wakching, Mon, Tapi, Phomching, Chen, Aboi, et cetera. Tüophei jamshe pumeinoklan, churches, sister church, Mon town me ngohpu sister church ne meng ya, yeshikema chingnyu chingha me ngohpu church ne meng ya, aoshinne churches mepu, teman phei pastorlan, yeshikema youth director, yeshikema reverend, hatüo kihpu churches lan pei ngohya, ja me yongkei. Hünghaohalan ne meng ma, tia, ükümpa ya, üne-o, planning mepu, planning convener yongpu, hatüowa, üküm ne tüo menglak, tüophei ma, üne-o, presentation committee, üne-o, co-convener, vote of thanks jingne yonglak. Hatüo khei, hatüo kih-e, ngaopa ja i, hatüo kih-e, hanghepa, jubilee remark, hatüo conclusion remark ngohyahpei, hatüo ja i, hatüo kih-e, observation, hatüo kih-e ngaohu teinang. Wangya hanghe teman hatüo me jubilee jemyahpei, hatüo wante taowa ünpon ngao i wante hatüo ngaoyangki, hatüo same tao repeat ne yemenglak, hüyangpoi. Tia, hatüo kih-e ükümpa, hanghepa, remark ngohyahpei, hatüo pha wante, hatüo kih-e point ja i, hatüo kih ihu teinangki. Temante seniorlan, lentepu, presidentlan, yongpu khongkümpu temante yong meiye hatüo ngaowe jaiyangki. 1948 mepu tenyih ngoiye, Konyak Students Union, hatüo kih-e shemei yaoma jemlak jingne, temante pu yeman, pa yeman, jai yeman, yonge shangyangki. Tüokih-e, shemei yaoma jemlak jingne, infrastructure yenang, communication yenang, lam yenang, üne-o, hatüo kih-e, seating arrangement, hatüo ngoipu kihpu, hatüo yenangpe ngohyangki, hüyangpoi, hatüo kihpu infrastructure facility yenang yahpoi, hongli mongongpu ütahpa me, teman naha wante, KSU jempu shepu-a, jaja phei-o sheyong she hongli mongongpu phei, jemme, hatüo kih-e, ngohyangki. Pungao hatüo kih-o i jaike, tenyih kih-e hatüo kih-e wan yenang, hatüo kih-e electricity yenang, pu jingne wan tek ja hüyange Konyak Student Conference. Table yenangpu jingne minute-a tam tek tang me hüyange Konyak Student Union Conference-a hatüo kih-e jempu ja she longmeilan-e hatüo kih-e i ngohpei. Meaning, tenyih kih-e facility yenang wante, lentepu hipak me, teman pa yeman, jai yeman, aoshinne shange, hatüo kih-e ke peipu, hatüo kih-e linge peipu, hatüo celebration tia, hatüo teman-e yahpu ükümpa, hatüo teman-e jempu hatüo ngohnang. Hatüo khei, tia, ünyei ne hatüo me jempu, ching mepu, yoiyoi area mepu, unit mepu tapu, students woipalan te hatüo ja ihu tainang. Hatüo kih-e jempu, yo ong meiye arrangement tamyange jempu. Hatüo kih-e arrangement tampu, yewang yengoi phama she convener tao woiyange. Seating arrangement yewang yengoi phama she, pangnyuha ngoipu te haying wange, ye-u yeyingpu yang she i phama she, shotlak shotjing yewang phama she ipu yang she, waikei wangmengpu te, tenyih ki hüke ngaipu te, hatüo hall, teman-e pui ngaipu hatüo hall shuipu yang hatüo jingne pangnyuha, meiye comfortable ne, comfortable me yeshot okpu yang she, i phama she teipu-a, Konyak-e jannyu khei, ngao yong yonge ngaopu, lingpu toi yong yonge lingpu, arrangement-o yonge yonge lingpu. Hüyangpoi observation ja, hatüo te hongli mong onge, chingnyu chingha mepu, teman-e 10 members each. Üne-o, subordinate mepu 15 members each, nyik shipu, hüyangpoi, tia, meijange jim ngenangki, tüo shao ya, wang ya, tüophei ya, kahta mei yejim. Hatüo ki ngewante, Konyak chinlalan-e hongli mong ongpu ja yenangpa hüya sho, hatüo observation no ngohyangki. Üne-o, tenyihpu technology hanghe peiya pei, hatüo haowe khei, hatüo me screen me ülam pen me i haoyangki. Ütam me-e jaipu, nok me ngohyange, shinleng me ngohyange, mobile me live telecast, hatüo mengpu, hatüo leiyang phei ma wangpu ja she. Ütam me iyangki, YouTube me khongkümpu taopu, lokke leipu, ngaopu, khongkümpu YouTube me ngepu khei function te yepeipu ja she. Hüma, ngaiwang hüpwang, Konyak Student Union President no YouTube me lelak a. Yeshe kema Konyak Student Union woinyu woipa-o online me lelak a. Hatüo reality show ngohnang. Hatüo me hongli mong onge, hatüo me jaja sheta ngin nge-a, hatüo ke-a ship jimha sheyange, teshin yonge, teshin wange ngoiye, linge ngaipu, hüyangpoi, menyih hongnyih, ngohpu hongli mong ongpu ja, yenang wante, yonge discourage ne menglangki, hüyangpoi, hanghe ling teke, hanghe temeta teke, yonge, aoshin ok, hatüo ke-a jimta, hatüo me teman-e celebration, hatüo ke-a ya-a, tia ükümpa ya ngohnang. Hatüo khei, tia, hatüo me hanghepa program taitam temya pei. Hatüo me, üküm ngoiye, service-o üjinga lao nok, üküm ngoiye ngohlak, üne-o teman phei Reverend pa, chinlalan jingne, youths jingne, special preaching plus prayer service ngohlak. Hatüo kei program ütha ti me yeshopu te, ütam me ngai, ütam me ye, hatüo ke-a lingleiye ya yekemlak. Shaji 75 years ngoipu-a teman character-o, teman nyoi ngoh wanglam-o, teman jimpu-o, teman shotpu-o, teman ngaopu-o, I think we have to exhibit our maturity. Teman mature ne menge haolak wongpong. Hatüo khei, tenyih, hatüo me, jim me tapu, ünyei ne, chinlalan, youths, students lan te inang, tenyih nange, naoya ja ne, naoshe ja ne omnang, hüyangpoi, tomorrow you are the leader. Hatüo wante, nang tenyih, hatüo me, jim me ta, hatüo me, nange lesson taopu-a, nang leadership yahwante nang jingne yong wongpong ngai te ngohlak. Hatüo khei, ükhong om ha shepu khei om, tai ha tepu khei tai, shot ha shepu khei shot, yepa, hatüo me shotpu-a, with certain amount of sincerity, dedication, hatüo pei shot yange, hanghepa nyüowe wange, tamya pei hatüo meiye, jaiyange, taiya yao she, hatüo me ngao tamnang, hatüo me teman phei, hünghao ünyo ja tong ngohnang, pa jei, wangyu phei peipu, i phei peipu, family kahta ne meng ne ok, ishe kema, shimpa iha ne meng ne ok, hatüo kihpu i phei peipu entourage lan-o ja me yongkei. Ha yeman ne meng ne ok. Family kahta meng ne ok. Ngaolak-o ngaoyangki, hünghao hange, Konyak Students Union ne tem ta ngoh, souvenir history, memento pha tamyangki, Ünyu topu hanghepa ngohya pei, hatüo service yahwante presentation committee ngohnang, hatüolan-e cover ne menge taikelak. Thank you. Thank you so much, sir, for your words of welcome, encouragement, and the presentations. Let us now listen to the voices of the children. So, children's choir, the stage is yours now. Thank you, Children's Choir. Now, we would like to hear the words of a very important personality who is none other than Shri Miss, sorry, Nyamok, EAC Mon. So, ma'am, you may now kindly take your time. Wangshim phapu tiapu taitam jongpu nyi, Pajai A. Nyamnyei Konyak, Honorable MLA, Government of Nagaland, Nyuma Ponglem Konyak, President KNSK, Pajai W. Wangyu Konyak, former MP and 21st KSU President, Konyoba Reverend Dr. Pongshing Konyak, Jubilee Planning Committee led by the convener, the President, Konyak Students Union and his colleagues, invitees, ladies and gentlemen, Moilan da Anmai, a very good evening to one and all. I stand before you this evening to convey the message from Srimati S. Phangnon Konyak, Honorable Member of Parliament, Rajya Sabha. The message reads, "It fills my heart with immense joy to know that the Konyak Students' Union will be celebrating its Platinum Jubilee. Since its inception, the union has been a leading voice of the Konyak student community and also that of the Konyak public. It has always stood unwavering in its commitment towards the progress of Konyak society, for which I sincerely applaud the union. More than anything, the Platinum Jubilee is a testament of God's unfailing love and mercy. As the voice of the people, the KSU must continue to uphold and protect people's rights. The hope and light it represents must not be allowed to diminish in any form. Platinum Jubilee is a time to reflect on past challenges and achievements, and accordingly move forward by renewing our commitment to the people. I would also like to acknowledge the founding members of KSU who overcame untold challenges in the process of setting up the union. It is because of their vision that the KSU stands where it is today. I pray that this time of celebration will also be a time of introspection and thanksgiving. God brought us thus far, and it is only Him who will take us even further. My heartfelt congratulations to the Konyak Students' Union. God's abundant blessings be upon you all. Signed, S. Phangnon Konyak. Thank you. Yonge minyongpu phanang, teman, Konyak jat te, Konyak jalalan jingne, yoppe ngohpu kih-e, yoppe tane ngohpu kih-e, üne Kahwang te moihiman yuwe ngohpu kih-e, tenyih, a young, brilliant and beautiful lady, Nyainao Nyamok, Mon headquarter me EAC ne peiye ngohnang, yonge minyongpu phanang. Tia teman phei, yinyihnyu, Nyainao S. Phangnon, teman phei MP Rajya Sabha, ya yepei okyapoi, teman phei tüo Nyainao ya kaiye, inan leine, ngao ümei ponge tampu jingne, yonge minyongpu phanang, Kahwange, teman Konyak jalalan ünyei moihiman-e tampha. Sa mongmei ngao, Mongmei ngao ilak jingne Nyuma Ponglem, President, Konyak Nyupu Sheko Khung, yate hipak pha tamnang. Hatüo me 75 shepupa Konyak Student Union Platinum Jubilee taitam jongnyu hei jongpa i, respected KSU President T. Noklem Konyak, hüyange i pheipu office bearers team, Jubilee Planning Committee pa woipu committee lan, Planning Committee lan, hüyange committee lili mepu members lan, yin yinyu Srimati S. Phangnon Konyak, Honorable MP Rajya Sabha Vice President, i yenang yahpoi sha-a EAC, toman phei wangshim pha angpu nyamok, minyongpu phanang, respected A. Nyamnyei, Honorable MLA, Nagaland, hüyange inok memsap nyuyong, President Wangyu, toman phei Pahajai Wangyu, 21 shepupa KSU President, hüyange former MP, Nagaland, üne KU, KNSK, wangshim pha angpu Doctor Pongsing, toman phei konnyüopa, Deputy Commissioner, Administration mepu peipulan, KSU Federating Unit President hüyange iman phei peipu colleagues lan, üne jemme tapu pangnyuha, hüyange media present, hatüo kihpu hipak ümei, üyin ümei, toman-e tao okpu jingne, üwangne wangdang Kahwang te minyongpu phaha. Hüyange ünyei ne, Konyak Nyupu Sheko Khung, toman te-o, as a president, khongkümpu min me ngaolak jingne, program timpulan-e ütüo min hanne tampu jingne, yo onge mongmei pei-o she, KNSK Nyupu Sheko Khunge mongmeiye hatüo tenyihpu KSU Platinum 75 Platinum hatüo te ponne yahpu numante mongmeipu ngaolan üwangne hatüo jaiye tamnang. Tenyih hatüo me tia ükümpa ya ngohnang, ükümpa ya taowe laiye taiwante, ngao shemanpu shaha, tao tüopu ki ngenang, üwang mepulan-a, tomante hatüo luken, ülu ne meang yahpoi toman-e khan she nangpu. Wakching ngao me hangkang nyik yahpei she shepu, ei shepu ya luken ülu. Hatüo üküm yekhao me hei shemeipu hahlak tao nangpu khei. Üwang yekhao me tao üjingha lal tak hahlak ne yemeipu üwan kihpu taolak üne üküm ne tao yong meipu hatüo taolak hahlak jingne tao ülu mo tao kihpu ne ngenang tia ngao shemanpu shaha chairperson i me wangpu üküm te ngoi she ngao shemanpu shaha tao tüopu ki ngenang, tüokhei me. Toman okpu shinne, sha-a toman te kopal meipu kih-e. Üjingha meipu kih-e ngenang, laikema, toman phei yin yinyu yepei, tüokhei me i jing, i ngao ha shepu, timing-o üjing jingha, yahyang ngaolak tüowante mong yemenglak jingne, pangnyuha te, numan te hatüo jai tamnang. Hatüo me, taowe ngao hupu-a, üwangne, Konyak Student Union, KSU she ngohwantepu, Konyak kahtalan, ümipu üpu üpalan, üjai üpalan, hangke toiling üpei tüote üjingha ngao hu timyang ngoh shipu. Tüoyangpoi ngaolak, üwang ya me mo, üwang nyih mo, hatüo ngao, ngao, ngao peipu-a. Teya hatüo-a meiyange yengaolak kih-e she taiyang ngohpu. Tüoyangpoi üjing jingha short me taowe üjingha ngao hunang. 1948 me KSU she yang ükong wangpu-a, toman phei late Pajai Henkong, Tamlu Village. Tamlu Village i ükong wangyangki she jainang. I ükong wangpu phei jamshe Christianity-o hatüo ki ükong wangnang pei. Christianity ükong wangpupa yeshing. Tüoyangpoi tao taipu jamshe mu wangpu hüya. Iya ükhuiya. Hatüo tikpa kahtok ji khao te kemyange tüo me ngenang pei. Lai nyüolak jingne class 2, 3 me ükong wange taiyange hatüo i phei ye jengohnang pei. Naoshelan ütam ma, Wakching area, Tamlu Kongan, tüokeng iman-e ükong wangpu-a sha-a teman-e 75 hatüo longmei naoshe lapa ne, menge sha-a pa wulak tengoi-pu wanghi ne meng yahpoi nyiplak te opu 75 years ne teman te hatüo peiye ngohnang, tia ükimpa ya, hatüo me ngao ilak jingne, phapu te mongmeinang, üküm ya taowe phu shoi, Konyak nyupu sheko khong min me, 1 lakhs 50 ngoipu Konyak sheko min me tao phu shoi shelak, Konyak Student Union, Konyak jalalan, chingphi mepu peipu, üne Konyak kahtalan sheko netan, jalalan yang, hangshin ngohnangki hatüolan te tao phu shoi she, ipu-a, moiman ja ne menglak she tainang, iman-e ükong wangpu, hipak tai ütao hu. Teman-e hangshin ne iman wangnyak yaphan me ngohwante hangke wange tai sha-a iman üyin me yenang, sheyongpu jing lipu ki ngenang, history iman photo üyin me ngohpu hei liyang pheilan te lei kema, lipu sheyong she ngohnang. Üne üyin me ngohpulan-o, shileng mepu, iman kempu ye-okpu, yaphan me ngohnang, iman message hei shune. Tüokhei me iman lipulan-o, iman wangtang ahngching me ngohkelak she tainang, iman wangtang ahngching me iman yaha ngohtüohpu jingne. Teman te waikei wangmengpu yenangpu tenyih yo onge meiye. Hatüopa Jubilee, teman-e ya üpeipu ngohnang, tia ükimpa ngohnang. Iman yaha wangtang ahngching ngohkelak, üne teman Konyak jalalan te moheman, leplang manpa, nahalangpu, missionary, toishao linglak ma ngaikelak, kahtoknyu phei petlak jingne she, monghamnang iman yaha wangtang ahngching me, hongni mongmei ahngshi, üne sha üyin me, former president lan hangshin ngohnangki, jalao shangshaowe, ahngpha-o, wangtang Kahwange, Konyak pheinao monghamlak jingne, nyuhenyalan, pajailan, hangshin former president lan ngohnangki, lit ne mengpu woipalan woinyulan ngohnangki, jalao shangshao ahngpha-o sha tüo ngao-o jai tamnang. Tenyih, iman-e wange tüohpu, hatüo yaphan me, woiye kempu, iman hangke wangpei she kema taowe, kahta ütam, tuatong üne, nge-o peipu hatüo üchingha ngaolak. Konyak kahtok me kaini, taki-e taiyang ngohpu-e tao nge pei, hatüowa, temching mo, tüoki ngepu-e. Payonglan-e hatüo, kah hampu ki-e, kaini taiyange. Jupeang-o yong mei peang, üne tüo ülik-o ha, üne üyange kaini ne hip yang ngohpu-e. Hatüo kaini, tüoki-a, temante, British-a ne pha tüohpu hüya sheyang hatüo hahyange, yo onge teman hampa nao mei. Yaphan yemeipu yaphan me ngohtüoh jingne student iman wange, sha-a, min ipu iman ükong wange, hatüo kaini kah heppu winpu tao, temching me ngeki, orte peinangki sheyange, üchingha nam ngohwante. Hatüo kaini, hatüo ki heppu winyange yo onge, teman kaini hahpu. Sheyongpu jing lak sha-a tongoi manlakpulan ngenang, tüopu hatüo ki hokke peipu, hatüo ja. I shepupa me, ükhok lingtüoh, üke chingyang te kem kema yonge retra. Chingyang ko yemeipu ngainangki sheyange. Taowe ngepu ük, tamyange yong yemei, hatüo ük retrapu ma ngohyangki, tüopa ükhok lingtüoh she, yong hokke ta hokke wi, hatüo student lan-a, public lan, chingpalan phei. Tüoki-e, ükhok linge tamyangki. Nokshao chingyang jaosha ngohlak jingne. Mihnyoi ki-e. Lim shepupa me, kahta shangtoi. Hatüo pan me ma shayange, ümipa teman-e, yonge pupa wi hokke ngohpu khei. Tüo hokke shang yahpu pai nao mei ja she. Tianapa, laimanpulan te teman-e, okhei shangpulan te, EAC, DC, doctor, hangshin engineer, iyahpei hatüolan te teman-e, yehelopu ki-e, hatüo shang yahpu kahta nao mei ne ngohyangki. Hatüo shang, üwan-a pan me, üne yoi yoi nyoi mo she, loyang ahngpu, hatüo wintüoh sheyange, jakke wintüoh sheyange, yong hokke, hatüo okpu ngeyangki, sha-a yenang. Üne, Mang wupu-a, petang me wu pei she inangki. Tüoyangpe hatüowa petang me ta wu sha apa kahtok ümong te han ha yopyange sheyange Christianity hei KSC she wangyange iman ükong wangyang hoke peipu hatüo linge peiyangki. Üne, toman-e tüo Rock Farm hatüo khamshupu-o sha hatüo me yah peiyang ngoh ngenang, nahalan-e shunang, youthlan, yonglan-e shuyang ngenang. Hatüo kham Rock Farm kongpu-o meaning ngohnangki shepoi. Lao ong mo kihpu, Aoling mo kihpu, mo mo wante shupu-o meaning yoiyoi. Üne kahta li wante shupu hatüo-o yoiyoi. Hatüo Rock Farm awas to tüoke ngohnangki shepoi, tüo-a jalalan-e shinglak wongpong yang she tao tai tapha, hatüo-a jai tamnang. Meaning i ngohnangki shepoi. Mongmei wante kongpu, üne mongshang wante kongpu. Hatüo hampa nao mei li wante, mongshang wante kongpu hei, tüo hongli mongmeipu mo üyong me kongpu. Hatüo yoiyoi ngohnangki she i jainangki-o, tüo üpong tüo yang ngohkei. Üne sha-a kahta li wante, pom phappu hei yanshing keppu kelüng kelüng she jainang. Mi üpu üpalan, ngaowe jaipu-a, yanshing keppu-o, meaning i ngohnang she nangki-o. Hatüo ki lili keppu, yinmok yanha te keppu yoiyoi. Tüoyangpoi kahta li kema, yanshing keppu-o, ülanglan khongküm shingyang ngohlak ja. Tung, tung, tung sheyange three times kep kema, o, kahta lipu yang-o. Three times kepnangki-o. Kahta lipu yang she ipei she jainangki-o. Tao-o, teman jalalan üpong tüo yang ngohkei. Tia, yonge kahta, meya hongyapu menyih, hongnyihpu phei sheyong she peiyang nge te pha yong mongmeinang. Tao-o, KNSK nyupu sheko khongmen me üjingha ngaolak jingne she, timyange yongyang ngohnang tüokhei me. Tao üjing no yoppu me jamkei üne yonge meiye tao-a tüoke ngaolak she timpu üjingha ngao kening. Üne hatüo me sha-a Konyak sheko netan jalalan hatüo te tenyih yu hei shei kani hahpu yang sheyange, toman yonge control ne mengyange hatüo ülanglan-e tüoke peiyangki, tüoyangpoi hatüo phei jam she mengpu. Tenyihpu yaphan toman ngeyang ngohnang. Jalalan MAP-e shoyange, hatüo sunflower yang, brown sugar yang, hanghi hanghi shepei truck shahyange, Konyak Naga, ülao Naga hangke ngohnang pei tangpe toman Konyak kahtok me hatüo yo onge shangpu ja ngohnangki, tüokhei me KNSK nyupu sheko khong, toman-o hatüowa, toman toishao ki üyonge, jonne peinang tüoyangpoi, sheyongpu jing, toman monghampu, wongnangpu, üne tenyih-e 75 ngoipu taitüoh, KSU te mong yonge toman student union ngaokhüm, hatüo te nyampu ngohnang, tüokhei me numan te hüyange tamhupu-a, jaiye tamhupu-a, hatüo drugs, opium hatüo hahpu, sunflower, brown sugar hahyange, kaishupu, tawaishupu, nyahkih-e, jalalan ma ngenang, sha-a, kem she, kahtok te kemyang phei me hahnangki shenangki. Tüokhei me hatüo telak jingne, ünyei ne Konyak civil society, hüyange, toman Konyak Christianity, hatüo pumeinok lan yikhao mo, jamshe hatüo ten oklakpa ne, toman wongnange likha-o she hatüo jai tampei. Üne, tao, Konyak sheko te ngaohunang, tao Konyak SKNSK President min me phapu jingne tao Konyak nyupu sheko khong. Hatüo min me ngaopu khei me Konyak sheko, jalalan ngaohupu ja. Toman Konyak sheko-a, kobal meipulan-e Konyak sheko ne pupu-a she taipei tao taipu-a. Konyak sheko, toman-a, mowang hongwang, tia napa mi, yeange lempu jingne, wangyei hangke ngohnang pei yeshing, juwan jailei ngohnang pei tüoyangpoi Konyak sheko, Konyak wanglam me-a. Sheko netan chingnyoi aipu-a tüoke wanglam lam yang ngoh pei shipoi, üpu üpalan. Yo ye kenpu sheko, yahlak jingne, tia napa, nokshao jangshin me haoyange, yahpu yang tüoyangpoi, ipu, ipa, iman, nokphong kahtalan-e, hatüo te hinghao, hatüo motlei, ninok naoya yahhunangki sheang, toman Konyak wanglam me. Hatüo hinghao phalak, kenyang phei te, minyah, sheyange yetamlak, üne jam phalak, yetamlak, lim me pha keme yahlak. Üne toiyan yahpoi, hatüo kih mo, wet willow, yonge ngoh-e, hatüo toiyanpu ne meng kema, nokjing kahtok, ipa ijei, yong wongnang ya, hatüo sheko ya tokphei te yongpu ngohnang, ngaopu ngohnang. Tüokihpu jingne, meiyange toiyanpu ünang, teman Konyak-e tüokih-e ngohnang, sha-a tüokih mo peinang. Tangpoi ülao kahtapa, lam me haolak, baza me haolak, yah ha yao she yahlak, üne yan ha yao she yahlak, yan yahpa hango tüo objection ne ünang. Shepu ngohnangpu. Tüokhei me teman Konyak sheko tao taipu-a, yonge koban meipu she tainang Konyak sheko ne pu hei paipu-a. Üne, tenyih, Konyak sheko, Kahwange moimanpu ngenang, tenyih-o. Teman phei sha-a yinjeng nyu nang nyikpu, teman phei, Phanon, S Phanon. Hatüo, iyo, yo onge. Yasan yalilak ne, teman-e, Rajya Sabha te, shonpu ngohnang. Üne, Women Commission member, chairperson no, nginyei, teman phei. Achanak she i, liyange sha hatüo shotjing me shotjang ngohnang. Üne, teman phei nyuma, nyanao yingphe. Iyo. Teman-e taipu-a General Secretary te hei taishipu tüoyangpoi President ne tribe nyit ngohpu yom me. Nga majority e te support ne mengyange. Teman Konyak-o, teman jamjam hangne meng ne sheyange menge iya President ne, inbo President ne. Mok she mengyang ngohnang. Kahwange hatüowa teman te lam ye-eppu-a. Üne, another ülao. Ma ngohkelak achievement taopu, minmei taopu. Manhei yangpu hatüowa teman Konyak sheko. Ütah te yo onge Kahwang no inyang ngohnang. Tenyih, üyin no. Taowa high school te, pek üyong ja. Puyange high school hatüo me üwangne eppan te hatüo te, taowa ongpu me omyangki. Teman, lainok mepu yewante, yak te leipupa, Nepalipa. Tenang sai shong me, shotjang ngoh. I hatüo joiling ha kahtok jikha me ngohpu kahta-i. Hatüo i hatüo Nepalipa, sha-a yenang, pe ngohnang pe li tai tepu. Ümipu teman naha wantepu ipei. Yak te üshim nyulan-e yak te yonge lei, i yak te leipupa ja she. Lak lei ne she. Taowe yeleipe leiyang ngoh tüo, iman lei shoyang phei me nange yeleilak-a, she tepa. Ai taowe min lei, she tüo, üte lei ngohyange. Nange laiye yemanlak yang. Matric noi min ngoi ja yo. Üte. Tüoyangpoi, nang shikyang, nang forehead, hatüo shikyang me. Kahwange nang te star ja phayang ngohnangki. She ipu khei. Wangdang Kahwang tao minyongpu phanang tenyih tao. Kahwange phapu hinghao. Original, hatüo degree phei taowe. Konyak kahtok jingne mong phai. Ümi mo. Tao executive ne, advisor ne ngohwante mo, shangnyak-e. Kem me ngohpu, sha-a te ngoiye, president seat me jam jot ke yo she ipu jingne. Wangdang Kahwang toishao yang no sheyange. Taowa hatüo kih-e. Linge jonne, ngohnang ki-o, Konyak sheko, moiman tao kelak. Teman te lam epnang Kahwange. Tenyih, tao sha-ne achieve, Nagaland level me. Governor Gold Medal taopu-a tao educational qualification ngohnangki she taopu ne achi. Liha shepu, netanpa mahpu ke maha shepu yaphan mepu. Üyin Kahwange yinne tamyange. Nagaland Governor, Kohima Ground me, 15 August me, üte, Bahadur, Nangmei Award pha tamyangki. Nagaland me, record break lan te phane sheyange, KK Angami-a first doctor, sheko Naga sheko yom me. Lanu Sayer shepu nyuyong-a, Angami nyuyong-a first MP, Nagaland sheko yom me. First Nangmei Award, Nagaland sheko yom me, üte, pha tamyangki. Tüokhei me tenyih, hatüo Kahwange phapu hinghao phei tao, president seat jonne ngohwante. Konyak sheko te yonge moimanpu achievement taopu. Ngeyange yong mongmeinang wangdang Kahwang toishao Kahwangpa te. Minyongpu phanang. Ütam kahta-e, nik shoppe, tatüo, wiman kei, nyahpho kei, meitoi kei she phawante, ütam me mahnang, ütam me üting me toiyange ongnang. Hatüo kih-e tenyih hipak me achievement ma tüopu ngeyange mongmei pei-o she Konyak jalalan jimpu nyoi me tao-o üjinga saki kih-e, testimony kih-e, taowe numante jai tamnang. Tenyih-o, Konyak sheko min me KSO 75 platinum yahlak yang she te pha. Hangshin imante jamhei phongpu phalak she wante advisor, office bearers teman khongküm jim me tapu-a 1 lakh paha pha. Iman khongküm mongmei ngaiyange 1 lakh numante jamhei phongpu phayangki. Tenyih-o, KNSK ükhong min me phayangpu tüoyangpoi, as a president, ümin mo ngao sha ngao kema, ütü üjinga mong te yemei, üne numan to moheman yephape shopu kih ngohlak yang sheyange, taowe president, taowe phu shoi, hako hako ilak, Konyak sheko president seat me jon wante, tao-o Governor Award tüoyange, Bahadur Award tüoyange nangmei nyu ne ngoh wante taowe Konyak Student Union iman to tao üjingha president phu shoi sheyange, üjingha jaleilak she taipu wangdang Kahwang phapu ju ta ima. Tüokhei ma hatüo me meiyange phapu ya she tailak ja. Tüokhei ma hatüo me woinyu woipa iyo te yak te yephalak. Hatüo me rupees 10000 ngohnangpu. Hatüo 10000 te Konyak sheko min me tenyih president nyu ne tao ngohwante, gold medal taopu, hatüo president nyu Ponglem Konyak-e 75 platinum ngoipu jingne, Konyak Student Union te taowe topu pha pei-o she ngin 10000, üne liplang manpa, okkhe shangpu, missionary toi shao me ma ngaine tamshi, liplang manpa ma ngaine tamshi, kahtoknyu kem yaoyange ine iman nuhei kaiye phat te taine tamshi-o Konyak jalalan-a she iyange, ngin shane üjipa hatüo me phu shoi, hatüowa hanyange pha pei-o. Mister T Noklem, nang yak te phalak, nang yak te phapu-a, Konyak, whole Konyak jalalan te phapu ne menglak, tüokhei me nang ja me hatüo receive ne menglak jingne, yonglak jingne taowe request ne mengnang. Sa, meiyange lao ngao yahpoi, yemeilak tüokhei me halan me ngaolaknang, Kahwange moiman pha, Konyak jalalan te, Konyak kahtok te, Konyak sheko netan, Konyak kahtalan te, phu shoi. Ngao me naomei, toishao me naomei. Tia, mongmei ngao sha yejipe, ya, jing üyin saki phei, testimony phei, Konyak jalalan te, sepnyik tampu jingne, Konyak jalalan te moiman ngao pha tampu jingne, yonge minyongpu phanang yelakpe nang üyin, nang toishao Kahwange moiman-e tampha. Sa teman phei mongmei ngao ilak jingne pai jai wangyo i te pha shao me, üjeng a tüo me program üjai leipu jing ngohnang, tüokhei short video clips hatüo hao tamlak jingne jainao manpua ite hipak pha tamnang. Üwangne, üyin me hipak ümei jingne she Kahwang te minyong phanang. Ümin-a S Manlipju Wanglin, jawa chingnyu kahta ngohnang, hüyange 24th shepupa, Konyak Student Union President ne ngohnang. Platinum Jubilee me üyin ümei me hao okyange yonge mongmeinang hüyange Kahwang te minyong phanang. Jubilee yahlak jingne she toman-e taiye tane ngohyangki, tenyih hatüo yahlak jingne dinner shupu me Mister Noklem ne woiyange ngohpu office bearers lan, üne-o planning committee leye tampu committee, planning committee convener ne paje ütung yanlam me woiyange committee members lan, üne-o sub committee lan, yonge shangnyak mongko toilinge tenyih Jubilee yah okpu jingne she yonge mongmei teinang, minyong phanang hüyange Kahwange moihei manshi. Golden Jubilee-a hipak me 1998 me yahyangki. Üne tenyih Platinum Jubilee me tao üyin ümei me pome okyange yonge mongmeinang. Üne-o Kahwange moiman kema centenary me-o omlak she tinglakpu hüyange monghümpu ngohnang. Tao Konyak Student Union President ne 1994, 6 September me presidentship yahyangki. Tüome linglak toishao ma tüoyangki, challenges hatüo ma tüoyangki. Hatüo yo me ma ngoiyapoi ja hei i, ihuwe tainang. Üwangne tao president ne mengpoi jamshe Bangladesh mepu refugee lan ongyange North East state me refugee lan ma ongpu yo me Mon District me refugee lan ma pei. Hatüo me Konyak Student Union-e quit notice phayangki. Phayange sheyongpu jing jange yeye tamyangki üne. Tüowante foreign national issue hatüo yeshingpe ngoh, üne-o ILP, Inner Line Regulation Act hatüo jeng-o yeshingpe ngohyangki. Toman-e hatüo awareness, foreign national issue awareness üne-o ILP issue hatüo awareness phayange sha-a yong meiye linge tainang. Üne-o Naga juwan yemeipe ngohyangki factional clash hatüo kaiye yonge shangha shaoshe nyih jei she toman-a mangkeyange üne mangsa sappe hatüo kihpu i shaipu yaphan me ngohyangki. Tüo jingne she toman-e Konyak Union phei jamshe Konyak Student Union-o peace and reconciliation, peace and unity jingne Naga jingne she lingpu me Konyak Union-e, Konyak Union phei Konyak Student Union-o jamme hatüo kihpu meitam ya-a toilinge tenyih chingmei ya-a peipu te mongmei tainang. Üne-o ENPO, tenyih ENPO ngohnang toman-e TMPO she hatüo form ne meng ha she iyange Konyak Student Union-o hatüo formation me toman-e part yahyange hatüo linge yahpu tenyih ngohnang. Üne-o Konyak Wancho teinyak naolam hatüo program üne hatüo linglak jingne she toman-e ngaoyangki. Teinyak naolam program-a üne hatüo ki linge wangpu-a üshao yengoipe sha tengoi she toman-e hatüo manlingpu ngohnang, hatüo linglak toman me hatüo challenge ja toman phei ngohnang. Üne-o yonge yemeipu yatu shao ja-a toman-e mengpu wanglam hei, üne-o toman pupa wanglam, tradition, culture hei religious mix up ne mengyange toman-e hatüo me yemeipu yaphan ja tüoyangki. 1970s hei 1980s pangpa me revival she Christian revival hatüo ja peiyangki. Tüo revival me outside Mon District pu ülao jatalilan peiyange Konyak-e jone peipu hatüo traditional dress hatüo pupa oleng hei üne toman-e local leipu hema hatüowa ünu, üne hatüowa kahshih toishaoyang she hatüo ki nyüoyangki. Hatüo traditional dress hatüo angkema-a wangte ye-onglak, hatüowa ünu yang shepu nan jingne she khongkümpu Konyak kahtokpu hatüo toman pupa oleng nyamnyu lokwong mewangyange toinan üshei menge winyangki, üne-o yaowe winyangki. Hatüo ngeyange Konyak Student Union-e hatüowa yeje toman-e mengpu wanglam hei pu wanglam-a hatüowa toman-e shinglak wongpong, hatüowa ünu ne yeje kelak. Tüokhei me hatüo tayao Üne-o hatüo preserve ne menglak she teman-e wongnange ngaowe lingyangki. Tenyih hatüo kih-e lingpu kaiye, sha Konyak-e traditional song, dance, üne-o pupa Aoleng traditional dress hanghe ngoiyape sha teman me wangman-e restore ne mengyange ngohnang. Hatüo jingne she mongmeinang, üne hatüo yelakpe teman-e timme ta-a preserve ne menge anglak shunang. Eastern teman pheipu jamshepu teman Eastern lan-o education yetao okpe ngohyangki. Tao president ne mengyang phei me, mengyange Eastern Naga lan, Myanmar me ngohpulan tüo teman-e, hatüolan-e-o education taolak wongpong sheyange teman-e teaching materials phayange, üne-o textbook jai ja lili, lamphi lili phayange, education yahlak wongpong she teman-e hatüo kih ngaowe. Tenyih jeng hai iman-o hükihpu jalonpu yaphante ya-a taiye pu, üne-o taipu ngeye mongmeiye tainang. Hatüo kihpu yaphan teman me ngohyangki sha-a, Konyak jinlalan te ihipu ngao-a sha-a, organization me, shotjing me ngohpalan-o changes ja, jaileipu ja yaphan yahlak jingne she ngangkei she hatüo i tamnang. Üne-o sha-a teman-e linglak-a, Konyak jinlalan-e, Konyak-e sheyange Konyak ngao yemanpu, üne-o Nagamese me ngaopu hatüo jaileilak hatüo ja ngohnang. Nagamese me ngao-a, hatüowa teman-e waolak ja ngohnang, üne teman jat yaowe winpu ja ngohnang. Üne hatüo kihpu jaileipu yaphan ja me teman-e Konyak pangmon ngao, hatüo kaman ngao shinglak jingne jinlalan-e nganglak. Ngainyih-a Konyak-a Nagamese speaking tribe ja ne menglak yaphante peinang, tüokhei me hatüo shinglak jingne she hatüo nanpheng message hatüo phanang. Üne-o Konyak jinlalan-e quality education, hanghe field me ipoi, nange quality education taolak, tüokema hei kahtoknyu phei pet oklak ngohnangki hatüo challenge-a ngenangki she hatüo message phanang. Konyak Student Union Kahwange moiman pha. Khushoi. Yonge minyongpu phanang. Teman moilan jingne yonge wongpong ne mengpu, ünyei ne teman Konyak jalalan jingne yonge wongpong ne mengpu hatüo video hawe tampu jingne minyongpu phanang. Teman Konyak Literature Board Chairman pa ite yonge minyongpu phanang. Teman-e tenyih 75 years te ngoiye English ngao üne Western culture teman-e hatüowe adapt ne mengyange, hatüo te hei pone yahyange, Konyak ngao ngaopulante, English ngao ngaowe yemanpulante pa hi teman-e backward. Üne Konyak ngao me shaha ngaopulante pa teman-e üjeng ha down hüke tai ngohyangki üphangpa me. Lai yonge yemanpu hüya she teman-e hüke taipu yeshi kema. Mi shi she me teman-e hangke nyuwei she teman-e tai ngohyangki hüyangpoi teman-e aope mi Western country te leilakkei iman-o hüke ngohyangki tenyih iman-e yuiyui jing origin, yuiyui üpekan mepu ngai, yui jing culture, yui jing identity, hatüo yame yipu teman-e ngenang. Tenyih teman Konyak jalalan-e-o, Konyak kahtalan teman-e-o, 75 years celebrate ne mengpu khei. Teman-e teman jing identity restore ne menglak jingne, teman jing identity preserve ne menglak jingne, the first step to preserve and to restore back our identity and our culture is to relearn our language ngohnang tüokhei. Teman-e teman ngao te respect ne mengyange, hatüo te EAC yange, hatüo üne-o relearn ne menglak jingne teman moilan-e ngang ha she, taowa hatüo paowe jai tamnangki. Sa teman phei mongmei ngao ilak jingne, Pai JW Wangyu Konyak, 21st KSU President ite hipak pha tamnangki. Teapu, ükong woipu, nyi, enge jimpu ükong. Address pha ne ikema hipak yahlak, tüokhei minpha ngoh. Tüo Konyak Students Conference. Üwangpa ompu-a jenmo me. 1966 me omyangki. Tüokhei me 1968 me Lengha me omyangki. Hüke omyange, tao KSU president ne menglak she mangmo yetai. Hüke hipak lenyangki. Sa KNSK president ngaopu, hei tao ngaopu, yeshe kema, ülao nyoi ne tainok. Program committee te mongmeipu-a, sheko wamnyu mangmupu kih-e, üküm nyi me, mongmei ngaoweilak jingne phapu te mongmei pei. Kahwange moiman shi. 75 years. Teman kem me winpu-a, president pen me ja li teke. Üyin me teman pen me wok ngohnang. Pen me ja lipu, pen me wok teman üyin ngohnang. 1966 me Chenmum Chimwante Thanglong Yalam president ne ngohyangki. Iman li. 68 me Chingwang president ne ngohyangki. Tüowante naha me omyangki. Kem win ne, hüke winpu. Konyak Jubilee hangne yahpu. Golden Jubilee, Silver Jubilee, Platinum Jubilee hangne yahpu. Lenyang pheilan iman-e linge tüohpu tüo tai tüolak. Hüyange teman hanghe linglak tüo ilak. Konyak me, Konyak nyi ngohyangki. Ching 12-a, British-e wanglam lampu me ompu. Hüyangpoi ülao Konyak-a tenyang yan jan yi me pu tok te kaiye teman-e ye-om. Tiyit mepu taopu jan ngoiye, phum jing ngoiye ye-om. Üwangpa BA graduate ne, N.T. Atik hei Thanglong Yalam i. Nyi shepupa graduate ne, Chingwang hei inye i. Tüo British wanglam lampu me, ye-ompu me, first BA graduate-a, Nyeiwang ngohyangki. MA me tao üwangpa ngohnang. Hüke winyange, Mon District khongkümpu mih phang me ngoh. Hüyangpoi tao KSU president me, mengyang phei me, hüke meimeipa ta kema she üjeng-a, tia phei, khoyang om ngohnang. Teman-e üjeng-a, linge yi tüopu te, numan hangshin ke me peiyangki, yong mongmei tenangki. Konyak, teman shinglak-a, mih, te, hongwang, te, mewang meimei üjeng jang-a competition ngai teke. Taowe, jante, BA ngapa ta ikei, MA ngapa ta ikei. Quantity education ta yahkei, quality education yahkei shepu te, janlan-e teyangki, BA ngapa ipa, BA, MA ngapa ipa she nyak teke shepu. Mih apakan te taipu ji. Aoheye me ko, Naga kemnangki. Toman apakan ngohnangki. BA i shoyange kaham ne yeyi ok. MA i shoyange kaham ne yeyi ok. Hatüopa lam ajipe, toman-a back to village. Ching te yilak. Ching te yiyange, toman-a kahamlak. Hatüo yelak. Meren, hatüo me DAO ne ngohpu, iha, netan lempu. Pupu te, DAO ngohyangpu, ihalan-e NPC exam phalak kei ipu te, ta pha. Service tao yah pha pei. Meilak ja. Nyi-a agri ipu, ja veterinary ipu. Kahtok ja sakyange, hatüo me mao tamtüoh, Hatüo me aktam tüoh, hatüo me yontam tüoh, hatüo me yangkah ling tüoh. Nangpa tüo, beating peiyange, kem ngohpu, kih-e ta, kaham hatüo, kaham hatüo, sheyange, hakpa ne sha Chümoukedima me ngohyange, khongkümpu iman, shaji, transfer apa, apa kantu yetai, BSc Agri i, veterinary ja, iman haktepu. Konyak, nyih ja Kahwange tüo, teman te tonglak. Nang te kahtok phayang phei te nang hangling ngoh-e. Nang hangling ngoh-e, shelak. Kahtok te shin yong mei phapeng. Tüokhei, teman-e ching te yilak wongpong. Nimching me, Wakching me, Kongan me, Jen me, Phomching me, ni nok ünang, nang mang yilak nok ünang, nang mang joi kahta, liwante joi te inne tüo nok ünang, Monpa nok ünang, Konyak 25, 75 years, hatüo jubilee me, ching te yilak taishang ha. Ching te yiyange, Kahwang te nange phapu kahtokpu hatüo ngaipu-e, tao hatüo pha yipei, she phalak. Ao teman te apakan me, yahtaiyange teman hüke chingnyoipu shi. Nang nyingnying ke nange, ünyingnying ke taowe, jam tailak hipak ngoi teke. Nao ya meinangki, naoshe meinangki. Gari yepu man teke. Back to village. Ching te yitüoh. Taowa ching me yiyange, Mon me nyoipu, ching me sheyong nyoinangki. Hangne nyoipu. Kahta tanang tao. Hangne tapu tao kahampu üman. Hüyangpoi MP pa no hei kahta tapu ta. Minister pa no hei kahta tapu ta. Tao talak ei. She, jilalan min ngaine tapei. Tao kahampu yeman. Tüokhei Konyak 75 years. Hangke iye 75 years KSU winpu shi. Üne ngainap 15 me teman apakan te tailak. Hüya, hüke, wo wan wanpu kih-e, jubilee ngoi tüo jubilee ya, hüke he kema she ya hangke palam me kemlak. Teman hanghe palam me kemlak. Jubilee history te leitüoh. Tamlu me, Wakching me, Kongan me, üjang jang-a, Wanching me, üjang jang-a, wangshipu te tenyih 75 ngoiweng. Hüma, Konyak jatnyu, Konyak jatnyu, Konyak jatnyu shepe. Jat hahlak-a. Population hahlak-a. Konyak jatnyu yang she nang te EAC phalak-a. Nang te DSP phalak-a. Ao phalak. Education. Shinge manpu yenangpu te, hatüo jat te mi yaonangpu. Wangkhao College. Epa she wante Honson Tonwang i, yanang temi. Konyaklan, noktan te nginkhao i i shai. Konyak e me ipu ngohya. Jingne certificate. Teman peli jing phayange, teman peli ngohnangki. Lecture ne teman menglak ei sheyange, eppu college tenyih jong tepu. Nang üyin, nang apakan me yai apa, yaipu nyoi me Konyak. Tela wangpong. Tüoke ajipe. Ai, school te taipeang meinangke-o. Technical, mi te leitüoh. Technical education. Japai, teman-e, tenyih, Konyak. Jatnyu-e, jatnyu-e, hatüo me teman wangpu ne yeje. Taowe lai ja nyannangki. Biography, From Naked to Parliament. Tao nyanpu lai. Numan tao kelak te. From Naked to Parliament. Taowe school te taiwante naked me school te taipu. Yangpu taowe eme nyüopu. A example ne, tao Chingwang yahkei. Chingwang-a KSA president ne lengham pei, 68 me, 69 me, minister ne tak meng. Tao Chingwang kih-e nyih ja minister ne menglak. Taowe Chingwang kih-e nyih ja MP ne menglak. Chingwang okpu tao hangne ya okke she, a own conviction ja ngohpu jingne, iki tao mengpu. Konyak jelalan, conviction ngohya. Conviction tao hatüo ne menglak ei. She ipu conviction jelalan ngohya. Tao ne jipe KU president ne, ülaopa ne, japa kih-e, japa kih-e. Very good. Manteke, mongmei pei. Tao KSA president ne mengwante KTU she ngohyangki, KNSK ünang. KTU she ngohpu, tao KTU-o form ta meng she khuli ten. Khuli-e KTU ta ngoh, toilak ei. She ngaipu jingne, manlem payange hoya te ta. Payange tayange, a KTU-a numan shenge ngin shaipu te jamne, ülaopa jingne form ne menglak ei. Shepu, o. KTU tawang she ipu khuli. Tüokih-e, ütok ümong üpakan ngohyapoi. Konyak-a hangke, tüo jang ilak. Tenyih, Konyak jelalan, tia numan peiteke meinangke. 1971 me Jan Area Students Union wangyangki. Wangpu te Konyak Student Conference-e, Jan Area Students Union wangpu-a against the Konyak yang, she Pongteng, Tamlu kahta, president ngohwante, Shenga Tangchen me, sheipa yan ngohnang, üwangpa president. Temante summon mengyangki. Mengkeiye teman-e file, register, khongkepu yange, hatüo me Konyak phei hokpu ngohya. Leitüoh. Shenga Tangten Student Conference phayangki. Janne. Tüophei me, area khongkümpu me, Students Union ükongwang. Meiya. Teman wangpu te, ta she i, tenyihpa numan shemei. Tüokhei, tia, nikhalak, meihalak, hingao phalak, yakjai phalak, mongmeilak, yakpha khoklak, hatüo jin me teman yang ngohlak. A man is born to die, but to create the history for future. Kahta üha ja pupu li ne pupu yang o. Hüyangpoi, üyin me ngohwante, ülam ja ling tüolak. Tia shot te ngohpu, yepeipe ngohpu lan. Konyak jingne nang hanghe linge tüoh-e. What you have done for Konyak? And what you are going to do for the Konyak? Nang hanghe linge, Konyak jingne. Üne hi nange, KSA ne meng ya, KTU ne meng hanghe, Konyak jingne hanghe linge. Nang-a lilak, taowa lilak. Hüyangpoi, Konyak jelalan. Shangmin shin ngai teke. Tüome teman hanghe ling tüolak. Üme teman-e, meiha ne kahpu, Platinum Jubilee, japa üjipa, Konyak future, hangke iyange üpakan te teman ya tailak, hatüo tailak. Teman, woipalan teman ngohnangpu. Tao sha, nang sha, tao hatüo lingke, tao yoklak. Tüokhei me, Konyak woipalan, Ang, the land of Ang. Land of Ang. Ang-e wanglam lampu. Rio-e üte ja meyangki. Konyak laga Ang khan toh Ang ase koi, kun kabhi nakhelai. Amakhan dile khushi pai. Angai she iyange, pangnyuha te, üyingpu yenang. Ngin pha kemei, mongmeipu Konyak anglan. Riwoipu. Nang te tak ya. Ate tak ya. Kani halak, japailak, tüo ajipu. Tia, hatüo me, manlek monang, Literature Committee Chairman. Konyak me, North East Cultural Centre me, Reverend Pongsing, tüo, lampha temante ipu, i yepei ok. Ipu me textbook ngailak. Textbook ngailak jingne, Konyak me dialect she nangpu, language ajipu. Hatüo dialect hangshin ngohnangki, tao yahkei. Shaji textbook te taine, she wante yampu me. 38 dialects ngohnang. Konyak me. Taowe, KSU te yapha pei. Indigen phayangpu. 38 dialects yo me single village, single language. Lepu ja me Kongan yang. Single village, single language. Chinglong yang, single village, single language. Jangkham yang. Hükepu. Konyak teman-e hanghipa lam me dialects. Tang-e Yoching, Shenga e jan, hüke ngohnangki. Yongpu common dialect yo me shengaopu Konyak me Toto ngohnangpu. Toto ka lapa Lampong, lapa Phuktong, Longphu hüke ipu te iman shong ngohnangki. Tüokhei, tia, KSU, yange Jubilee te tao ipu-a research. Dialect research ya. Unyayong, Ucheyong, Upiyong, Patai, Hutai, nyakha she KNSK resolution ngohnangpu. Hatüo yepilak. Teman-a. Tao ajipe. Wangyang laipu kih-e, Konyak teman yakemlak. Wangyang laipu kih-e yakemlak. Tao NBCC exam me, written me, lim me fail yangki. Oral me, lim me fail yangki. Nyit shepupa me, pass yangki tao. Tao ao tao ümeng apa, tao yeman tao fail pu, tao ye-ok tao fail pu. Tüokhei Konyak jelalan. Mi te lai ha heiya, mi-e teman te lailak. Underground factions, hangshin ngohnangki. President teman. Khongkümpu president teman. What are their contribution to us? President ne teman sha, iman-e teman society te hanghi phanangki. Aohipa khonge teman te jampu shi. Aohipa khonge teman te jampu shi. Mi hüke kemnangki. Numan-o hüke kem tüo ao ji ipu. Teman te. Iman. Iyang phei te tao paopu heiya. Tao penpu heiya. Tao yejaipu ya. Hanghi shi. Min meng kilak jingne she khongkümpu temante. Min mei phalak jingne temante ao yeken. Tüokhei, Konyak jelalan, pa jailan, teman-a, wili shake, yejepe ülam jam kemha. Hipak yong ya teke, mongtap meng, teman lai jai ha, nang lai jai kema, ükhong lai jai ja she, tao jan tamnang, üküm nang ao jai phanang. ENPO, statehood demand me Konyak numan lipu tüo toktem mampe ngohnang. Wasamo phayangpu, jaihu keipu ma ngohnang pei. Temante state yupu yepha oklak yang, minpha ja. Lan tepu. Nyi shepupa me, ai state noi yepha okkema. Union Territory noi yahkei shepu, tao yepha oklak yang, min ok ja. India me kan state taphem tatpa yunang ke numan te menok ja. Hüyangpoi uniqueness ülam ja, financial autonomy, executive, judiciary ya phapei she janyang ngohnangki. Janyang ngohpu-a, KU president tingtok yang ngohnangpu, temante December 25 shao me nyak phapei she janyang ngohnangki, hüyange before the election announcement shao me teman taolak te. Menyih, Neiphiu Rio, hatüo peipu, tao yongpu nyoi me yonge numan te kang. Deputy Chief Minister i Delhi te nyak. Menyih i Dibrugarh pu tao me ong. Tüokhei teman seriousness kemnangpu. Shengengin me, jutai me, nyanyange, üne yoppu me, hatüo ENPO demand hako ko oklak pongpong. Hüyange yin jing no numan-e yoppu me jamkei. Hüyange Konyak, teman-a ngainap me pei hangke kema shi. Jutai ja ngaiyange kema she üngao tam shonnang jaipalan te Kahwang moiman. Thank you so much, sir, for your words of many, many experiences, wisdom, and inspirations. Thank you so much, sir. Now, let us move on to the next item. Next item is like, Only mongmei ngohhupulan Jesu tangte peikai. I think so. Therefore, I would like to take this time to welcome the Hongli Mongmei Khong on the stage. Thank you. Hemwüng ümei, üngwüng ümei phei loke tampu jeheinaolan numante minyongpu phanang. Kahwange yelakpe numan moilante moihiman-e tampha. Sa teman-e yenyihpa mepu ngao jaiha, Pai J Nyamnyei, Honorable MLA, sa ite hipak pha tamnang. Compere, Mister Nyamnyei, Miss Pelem, üwangne ümin hatüo Platinum Jubilee KSU hatüo me hanteke she jaipu mo, tenyih ngoi tao. Sha-a nahalan lokpu kih-e, hongli mongmeipu phei tan ngohki. Jubilee convener pa woiyange, ünyu KSU president, office bearer lan, hangshan shangnyak-a, tenyih ngoi toi linge pei, numante, ünyei ne numan shangnyakpu, Konyak jingne, hüyange Konyak jinlalan jingne shangnyakpu ngeyange te yong mongmeinang. Meke ngeyange numante ünyei ne minyong phapoi. Ünyei ne teman phei tüome tia, üphei jamshe. Former MP pa, ünyu former minister, honorable former minister, Shri Wangyoo. Hangshan hipak ya-a ngaopu numan jainang, detail me, ünyu teman phei, Kahwang pu ngao, pa, Kahwang ngao ya-a peilak, Doctor Reverend Pongsing, and teman phei yoppupa, the Reverend N Seiba. Kahwang kahshao me toi lingpu i, teman Konyak jinlalan Jubilee, Platinum Jubilee ngoi teke she ipu te, hatüo me omyange teman hangke, tamhan tailak. Hatüo mongmei she jemokpu tu, ünyei ne minyong phapoi. Mongmeinang. Ünyu shangnyak mongko, hulumlan nahalan, te shen service lepi-e, nyei mo ayape hemlok-e, ngewante-o, jamloi teman Konyak jatnyu hüyange, hatüo jimpu khong mongmeipu ja ngohnang. KNSK woiyange shekolan hangshan pei. Chingphe mepu student office bearer lan hangshan pei. Ünyu KU president woiyange, hatüo me ünyei ne Mon Town woipalan, woinyulan hangshan hatüo Platinum Jubilee te omlak jingne pei tüolante, tüo yong mongmeinang. Üte hipak hüke ya peinangpu. Jungmei wan ma shepa üte nangpu. Taowa, üjingha kancha short first me man hanyange, tüo hengpu ngao ilak. She hanyang ngohpu tüo, hanghipa hengpu ngao, ngao mak ja hei i iyange, lan hama she tei ngoh shipu, hüpoi, yin yipu nyu, yepei. Üte hangke yi, ke tampu tüo yong mongmeinang. Ünyei ne, tüo program te leiyangpa, tüo KNSK president ngohnangki, ünyu MP, Rajya Sabha MP Phangnon ngohnangki shepu, shekolan phei-a taowa mongmeipu halan she tei ngohpu, tenyih-a tia-a ja hei peipu yang. Tüokhei me, yo omok, hatüowa kahtoknyu toishao jingne teman MP nyu, yo omok, ao mongshik mongmeng tanang, i convene ne mengpu, temante, tüo officer nyu-a, temante i jai tamyangki. Yonglao yelak. First me, shipang, minute 5 pong, te taowa minute 5, ngoi kema, bill kong phayo she ha shepu tüo compare ite. Hüyangpoi, tüo, ngao-a üküm te, ao, te number üwangne iha shepu üküm te, yu tampu, hüpoi, moilan khongküm eng tai ngohnang. Ünyei ne, hangke jonge, Kahwang shinge tailak, toishao, Kahwang ngaolan ya peilak ngohnang. Yagem taowa, üjeng jeng ha, khongkümpu te task lingyange, iyange, mam tamme, iyange, shokepei, mong yemengpe, ye-engpe, ka, ta ngohke. Ükhong wangpu-a 1948 me wangpu. Hatüowa pa hajai li tepu hengkong wangpu ja she inangki. Tenyih Platinum Jubilee. Tüome halom noklem me woiyange tenyih Platinum Jubilee tüopu yang ünyu. Centenary jingne 25 more years to go. Tüo mong me teman hang linglak. Hatüo hei iyange yalak, ülao ye-ilak. I taipu kih-e, Konyak-a jatnyu ja, Konyak-a jatnyu ja, yes, jat ha jipu jatnyu ja. Miyu nyamnangpu, tüo Konyak she iwantepa-a. Iman-a jatnyu ja she, teman-e yejaipe inangpu. Konyak she ipu te. Respect phanangpu. Hüpoi, jatnyu ja she iyange, ngao me ngao mi jat mi li phayo ta i. Toi me ngao mi jat mi li phayo ta ling. Teman-o, teman nyingnying te teiyange. Jatnyu ja she hüke-e, tei ngohkei hüyange toiyo hüke lingkei. Kem heyongpu me, kem phei me, Naga wa, ma ngohnangki. Teman-a, i hei i ha shepu te hatüo me jimwante hatüo shotjang shotjang teman ju tei teipu wei japa, üjing jing ha. Hüpoi, Konyak-a lan she, Sri Lanka ngoi ngohnangpu. Khongküm toi hinan te taipulan. Konyak-a kahtoknyu ma ngohnang ja sha ji ma tepu, wangkepu. America me ngohnang. Korea me ngohnang. Ja ja me China me ngohnang. Konyak-a hüke ja lon tainangpu. Hatüowa hanghe ken me taipu shi, shinghei manpu me. Konyak jinlalan. Laipa me ngohpu halomlan, hulomlan. Best lan. Tikpa ngao yeshingpu ao yenang ja. Toman-a tikpa ngao khongkümpu shingnang ja. Best lan-e. Halomlan numan-e pitepu. Tüowa hangne shingpu shi. Tüo tikpa ngao manpu-a hangne. Tikpa kahtok me tayange, nyüopu kahtao üji tüowa. Tikpa sheko yahpu ja tüo me manpu ja she ta. Tüowa naha mo. Tikpa ngao shingpu. Iman phei pastor lan-a, pastor lan tikpa ngoh shipu. Kanja tan ke yo, mi jat mi li jeng hei, hangne ipu shishewa ta ta yo. Hüyangpoi, hulomlan, halomlan shinglak jingne. Te hei la pha ma, she. Even today, I can write and read our language, our dialect. I can speak. Hatüo hangne, Pastor hangke keyang iphei kem ngohpu. Master hangke keyang iphei kem ngohpu. Imching te ta ngohpu. Tüome tikpa ngao manpu. Hüyange iman-o yelan. Hako hako ABC shingtamlak. Tüowante ABCD she ngohpu, ABCD ZE. Hatüo me lakpu. Tenyih-a numan ABCD E yejon. E-a Konyak jingne yong important. Hüke wüntüoh hei, tikpa ngao manpu, tikpa ngao shingpu. Iman-a liyu li teke. Phaopalan-o toipu. Ümük ngi no pastor ja toipu. Tüopu town pastor. Tikpa kahta. Te shen shangnyak mongko-a Christianity pei tampu. Te shen shangnyak mongko-a lingin yaha hahpu yeshing. Master ja she memme iyange iman-e nyüo tampu. ABCD. Hatüo Christianity yah peipu, tikpa kahtalan-e pei tampu. Tüome teman tenyih Konyak hüke jong tainang. Missionary shepu tikpa, pastor shepu tikpa, master shepu tikpa. Konyak kahtok me hüke ngohpu ja. Tüophei me, toman phei molanpa tikpa ngao yeshing. Iman kaiye, khongkümpu, Christianity lam ep tampu. Lai nyüopu mo lam ep tampu. Hatüo iman tikpalan. Teman-e Konyak pelak yenang ja. Tenyih Platinum 75, Platinum Jubilee ngoipu me. Hatüo tikpa man tonyange inang. Seniorlan-e, pechlan-e, jeyonglan-e, payonglan-e, ai yang she tai ngohkelak, ai üja she tai ngohkelak. Hatüowa hamelaknang. Sheshao me, taowa hangke linge pei, aohi linge pei, hangkepu shepa yelak khongkümpu yesho teke, jai teke teman moilan-e. Hanghi linge tailak shi. Konyak yaphan hangke linge tailak shi. Chinlalan hangno tailak shi. Hanghi jonyang tailak shi. Hatüo ünyei ne KSU te taowa henghupu-a. Tenyih te ngoi ye linge peipu, 75 years linge peipu, kahtoknyu me yan taipu, üyin ngohnang ja. Ya üyin yan taipu ngohnang ja. Ümei former speaker ipu ki, üyim iman 17 hei tet ngohnang ke she iwe. 16 yenang she iwe. Yes. Kahta-a, hüke-e, linge peipu iman shangnyak-e. Linge peipu jingne tenyih teman mongmei she hüke jamnang. Üküm phi me üküm me jam yahpoi. Numan-e yeshing. Hüpoi jong halam yemei ya me sha kem, student conference-a kem peipu. Tao hatüo me yong, numan sheshao me yongyang ngohnang ke. Hanghipa lam me, hanghipa linge tailak she teman-e sha. Hanghi ngohnang ke teman te tak hei ten hang ngohnang ke. Konyak te. Tak hei ten hang ngohnang ke. Hatüo teman tailak mongpu. Tüo yong meipu-a, tenyihpu theme. Journey, a journey through time. Hangshan shaoshi shangha linge pei. Hangshan mongmei sheye linge pei. Okhalange pei. Lampong ja me jimpu, tenyih teman yong mongmeinang. Hatüo me jimyange hanghipa tamha ne yah tailak shi. KSU 75 Platinum Jubilee jingne hanghi teme ngohnangki. Hanghi program linge tailak shi nganyihpu wanga. Centenary hipak me hangshan hanghi linge ngoilak shi, hatüo teman-o tailak wongpong. Advice ne ba-a. Konyak kahtok me khongkümpu former speaker lan-e hongnyihpu me teyang ngoiye khongkümpu-a Tüo truck jing inangki, truck jing inangki. Hatüowa root cause-a okkemu shi. Halomlan, laipham ngohpu halomlan, Konyak halomlan, MFP-e college studentlan, hatüo numan root cause-a, hatüowa yamtahu. Ünyei ne numan-e, teman-e moilan-e hatüo me kanyi, kanyi, kanyi jeng hei inangki. Monglao, monglao-e kanyipa hi lakjang lak-e peinangki, report hisap me. Hüyangpoi jamloi yemeipu-a OST. Hatüo yemei. Aohe-o OST jeng ye. Konyak ma teke OST-e. Sheyong yemeipu yo me, hatüo truck yo me OST. Tenyihpu ümme. Hangne, kanyi hahpu lak tamlak. Ünyu yujuk hah ngapulan lak tamlak jingne lingpu OST. Hatüowa. Hanghe men pei tüo doctorlan-e shinglak. Opiate substance substitute. Hanghe men pei hüke menpu ja. Na OST te ep yang numan, jampa te ko lei yang lei tüo OST nyan yang ep tüo. Definition khongküm ngailak. Hangte men pei. Hatüowa jamloipu truck yo me tüo yemeipu. Chingphei me khongkümpu-a tüo license jonyang jonyang ngohnang jaiyu. Hatüo hahlak jingne. Hatüo yahyang jama Mon Hospital mepu hahyang, hatüo yahyang jama. Chingphei me taowa khoja khoja te yongnangki tablet ja. Hatüowa yonge powder ne mengyange, kanyi kih lingyange hüpnangki. Hüpyange, kanyi phei jamloi yemei truck hanghe pei heroin jaja kihpu tüophei jamloi yemeipu. Hatüowa hüke youngsters, hatüo sheko ne-o meng yak netan ne-o meng, youngsterlan hüke meng tainangki. Hatüowa Konyak Student Union jemyange jam hatüowa chingphei te check ne meng tüohu. Check ne meng tüohu. Hatüowa numan te hangke yipha tüope tia üküm. Hatüowa chingphei te ngaokhüm lingyange, resolution pass lingyange, hatüowa student ne check ne yemeng kema-a, aohe-o yoklak ne ngohnangki. Chingphei me village guard ngohnangki, meeting yahtüoh iman phei. Arrest ne mengtüoh, hüyange, hanghepa lam me linglak kei. Hüke-e, numan-e, chingphei me hatüowa stop menglak jingne. Numan hatüo resolution tamyange, hatüo yang. Hangke yi numan ke tampei. Khongkümpu inangki. Truck jeng me, hatüowa lintepu hipak me, ütang me mang mupu, hatüo lak tampu, yes. Tüome pastor, master, hüyange studentlan khongkümpu, jemyange toi lingpu ja. Tenyih tüome Reverend i ngohnangki. Pastorlan ao ngohya. Üshongwante-a, jamshe, jamshe linge peipu me hei, okpu ngepu ja. Kahtok shaoyange ümong me wulak, shepu, jamloi yonghonge yong tepu ja tüome. Lao yehepe, liyang phei te ao lao he-e. Lao yehepe, aohe kahtok mong me mulak shi. Hatüowa yemeilak. She tepu ja. Sheng ja, küpyange tiyepu. Tüo sheng ja hanyange. Lao he tamlak kei she hanyange hüke mu wangpu ja. Tenyihpa khongkümpu shaje kahtok me mungnangki. Hatüowa hangke lingpu shi. Shinge ngai, manpu ngai jang ngai. Pumeinok wong she, shengo, shengo, shenang, shenang she, hüke taipu me, tenyihpu successful-a, hatüo ke ngaipu ja. Sheko jiya, ya hüyak tupu, hüyange sheta tupu, naoshe naoya meng tam. tüo yemei she iyange, student lan lak tampu. Student kaiye, hatüowa khongküm lak janglak peipu. Tenyih te ngoiye 75 Platinum Jubilee ngoinangki. Ünyu tenyih-o, hatüowa drugs ipu me, tüo student control ne yenang kema, government-o ye-oklak, permission ngohnangpu te she ilak, ünyu jaja kihpu, aohe-o yeten oklak. Tüokhei me, khongkümpu moplak, council-o, ünyu student-o, ünyu tüo village guard organization-o, khongküm sheyange tai kema hei, hatüo meilak ya. Konyak wangpu, war against drugs. Yes. Shunangki, Konyak. Ütampu-a shunangki she. Government-o teman Konyak tokphei te wongnange yongnangpu. Tüokhei me hüke ngohwante teman-e mamshe ling yelak jingne she, hatüo student, hatüo union te, Konyak Student Union te, sha-a ngohpu numan wangkei, office bearer lan, hangsheng ngoh, chingphi me, hatüo numan te hatüo nan pheng tamnang, numan te hangke yi, hatüowa kiya-o. Centenary peiwante pa ngai pha she shemeipu phei, mi kahtoknyu phei, competition ne menge ngoi ha-o she, hatüo numan te jain tamnang. Ünyu tenyih pu-a, Konyak hangke yaha. Tüo moilan khongkümpu inang, MAP-e nyüoyange tainang. Hongnyi Chief Minister ipu jaiya ei. MLA minister lan tu power reduce ne meng teke yo. Service yepha oklak. Peon chowkidar ne hu, tüo mu issue jamloi ngohnangki. Compensation ground. Ünyu tüo land owner, fourth grade tu hüke ngohnangki. Tüokhei me NSSB, NPSC, hatüo ei through competition khongküm oklak üja. She i tüoyangpu hongnyu. Tenyih-o, teman minister pa speech me, numan second page para leitüoh. ENSF te, SSB te, NSSB te yomlak jingne, oppose mengkei. She i nok te nyikyange, 2021 me ipu. Tüote action ülengpe hüke jajang ja sheptokpu, cabinet pass ne meng, sha ji roll te ongtepu. Roll te ongtepu. Decision ya 2021. Tüokhei me, hatüo NSSB jeng me, NPSC jeng me, Konyak-a hüke yonglak ji ya, yong tüo she kangpu üji ja. Hüpoi study ne mengkhung. Mi jat mi li hanghe i, tüo te woi ta keng pe. Konyak-o Konyak decision ya. NPSC me ji ya, NSSB me ji ya. Shetao she kilometer after kilometer, man taiwante, Konyak-a consider ne mengpha, population ratio me yahkei she yong tehu. Konyak student, Konyak KU, KU jamtüoh. Tai kema-a, numan resolution tai kema-a, toman-o shaji, hongnyih meimei, menyih meimei, kosama ya, do complete nine members ngoitepu. Tüokhei government phei-o toman-o ilak ya. Hatüo ke yeje kema no. Mi hange, ENSF, ENPO hange, ta Konyak shaoshilak ja yo. Leitüoh. Reservation me. ENPOC me hangshin yahpu shi, 2%. Zeliang hangshin yahpu shi, 4%. Chakhesang hangshin yahpu shi, 4%. Mi phei te iye ne shepe shing woiyange, teman Konyak-a yeikhan ye, yeikhan ye yeng. Lai nyüopulan MA ngaikhan ngai, BA ngaikhan ngai, PU ngaikhan ngai, matric pass yahkhan yah. Oküm anglak shi. Juteih mongshang-a teman juteih mongshangpu-a tao omyange, teman moilan te juteih mongshang-a, Konyak ünyu üpa ne mengtüoh-e, hüke ngainangki. Tanyam, tao iwante, tao KU meeting me iwante, ENPO state demand ne mengnangki tao te poklak-e ja, no! Issue-a yoiyoi ja. Issue-a yoiyoi ja. Hatüo te hangwa jilak ja. Issue-a yoiyoi. Teman Konyak hangke jonglak. Teman Konyak hangke yahlak. Hatüo jeng me teman Konyak-a separate Konyak taiha. Hatüo me jimpu nyuhupalan, hatüo me jimpu jinlalan, hatüo me jimpu studentlan, shingai manpulan, hatüo khongkümpu taiyange, hatüowa consider ne mengpha, toman Konyak te population ratio me yahkei she, hatüo Platinum Jubilee me, hatüo resolution pass lingyange, ngainyih wange hüke-e, government phei ye taiha, hüme nakshih Konyak jonglak üja, mi phei competition linglak üja, tüophei me nakshih Konyak-a khaopu, khao ngaikelak üja, lao ngaikelak üja. Hatüo ke yeling kema-a, mi phei te mi hang i hatüo ngao hei yah tai kema no. Aope-o mi kem üyulak üja. Hatüo taitüoh. Number 1, drug jing me ipei. Number 2, hatüo ipei. Tia üküm yayang, tüokhei me. Hatüo point i, tüo student union kaiye, Konyak student union kaiye, KU kaiye, hatüo point ipa-a, toi linge. Government phei-o ngaolak, hatüo population ratio me yahlak, ünyu hangke-e drug control ne menglak kei. Hatüo mobilization mengyange hüke lingkei-o she. Ipu lili khongküm i tai teke. Hüyange, taowa tia numante, hatüo nan pheng hangke yiki tüo tamnangpu. Tüokhei me, taowa ilak-a ma ngohnang, hüyangpoi, tia ükümpa jingne, teman Kahwang pungao-o yah peilak ngohnang. Political yikhong me, hatüo tia-a numante hangke yi hatüo point i, ki tüophei, yong mongmeipoi, te KSU convener Adong woiyange, ünyu president pa Nokleng woiyange, tomante hanghepa hünghao yakjai phayahpoi. Teman-e yepilak, hüyange numan Platinum Jubilee tenyihpu, hatüowa yashan yalipu Jubilee ja, ünyu centenary me okholangpu ngeyange, Konyak gazetted officer hangshin ngoh, manpu hangshin ngoh Konyak pu kahtok me, statistic-o, hüke-e lingyange, centenary hipak mepa, Konyak gazetted officer malak jingne tenyihpu wange, ngainappu me wange, hatüo kihpu tamkei-o she, üngao hamlak nang, numan moilan khongkümpu te, ten, üyin, hüyange, tenok family-e, tüo Merry Christmas hei Happy New Year 2024 jingne wish ne menge tampei. Thank you. A word of wisdom from a trusted leader for better tomorrow. Ngaopu tampupa Te minyongpu phanang Kahwange yelakpe nang üyin hüyange nang toishao moiman-e tampha. Sha teman phei mongmei ngao, hengpu ngao, khongkümpu ngao-e tampu yin yipa. Iye KSU Platinum Jubilee te mongmeipu 50,000 pha tampu hatüo ngao jai tamnang. Sha teman phei konnyüopu te taiyeipe President, KSU President pa te hipak pha tamnang. Moilan te anmei, i shi tepu, hükimpa taitam yakjong nyupa nyi. Yinyepa, Honorable MLA, Jubilee Speaker, President KNSK, KU, Paichai Wangnyo, 21st KSU President, Reverend Saiba, sheyange, hükimpa taitam me, hatüo 75th Platinum Jubilee me, moiman yahyange yanlak jingne jampu pangnyuha. Konyak Students Union min me, thank you she ilak jingne hipak hüke yahnang. Konyak Students Union-e thank you she ilak mongmei pei, minyong pha pei she ilak ma ngohnang hüyangpoi. Teman shelim, teman Konyak Students Union-e executive-a, yonge mongham yange hipak nan yupu kih-e, pha tampu teman phei convener, co-convener, planning secretary, teman phei planning convener ne, Sir Atung Yanlem, co-convener ne, teman phei PM Nokpai, secretary ne, teman phei Advocate Moba. Iman lim me yonge important kahta, ükhong lili me wongpong ne mengpu, hipak henan yonge hitpu, social, family, yoi duty, hatüo obligation ma ngohpu, hüyangpoi Konyak Students Union-e iman nan yuwante yonge mongmeipu phei iman hatüo kih phayange tenyih hatüopa taitam yong shime yoma iman under leadership woiyange hatüo üküm te ngoiye hatüo lamwoi peipu hatüo taitam imante Konyak Students Union-e yong mongmeipu minyongpu phapoi, teman khongtap te, teman moilan-e kennang, hüyangpoi nan nyi pha okpu-a, hatüowa hangke ha. Teman-e kenpu me, kenpu sheyange contribution-o phanang, siman lam phi me jemnang, hüyangpoi nan nyi pha okpu ne meng ma, toisho ülong yelailak. Hüyangpoi iman nan hei hipak yong hit yahpoi, nyikwante iman woiyange, nan hipak phayange, sha te ngoi she, hatüo siman lam phi linge peipu. Imante yong mongmeinang, minyong phanang, nan sha yejipe. Iman me ngohpu, shinyu nginyu me, juteih me, siman lam phi me, iman-e contribute ne mengpu kaiye hatüopa yah okpu, hatüo jingne imante mongmeipu-e Konyak Students Union-e Jubilee-e üchinghapu hatüo souvenir, hatüo hingao, hatüo ti me ngohnang tüo jingne. Üwangne teman phei convener sir nang shotpu nyoijing me jama yonglak jingne nangte request ne mengnang. Co-convener pa, nang shotpu nyoijing me nang-o jam yonglak jingne yoptonang. Secretary, teman phei jainao Advocate Moba nang ngohpu nyoijing me jam yonglak jingne yop tonang. Numan lüm, üyin, toishao, noksa te Kahwange yelakpe moimanpa. Thank you. Sa teman phei konnyüolak hipak peinang. Konnyüolak hipak hatüo phei wekyange, Konyak jelalan jingne moihiman yuwe yoplak. Hatüo woilak-o teyapu teman phei konnyüopa ngohnang, tüokhei hatüo moinyi weke yahlak jingne teman phei konnyüopa te hipak pha tamnang. Good evening. Shotjinge engpu khei, wangshimpu te, yongmei shot te phei te yong ha shepu, pamei she hüyangpoi. Shotjing engpu khei ja me teman moilan jam yong ha yo. Hüke ükhong yong ngohwante, taowa Kahwang te wong yu-e, yoppe wak ja yak üning. Jaopa Kahwang, yashan yalipu, tüopa taitam üyong jingne, nangne minyong phapu-e. Konyak Students Union, keme peipu wangpeng 75 years ngoipu, tüopa Platinum Jubilee, ükümpa ya, nang ngao ngaolak jingne, nang shonpa te nange nying tamyangki. Nang min me yong pei, nokpupa Jesu. Hatüo Jubilee Hall me, Kahwang nange, tomante nang müke leipha nang yukei, nang shonpa, yoki shangpu üyin hüyangpoi, kanjapu mong me, nang ngao ngaowante, nang ngao me toinan ne yetampe, wangdang epyange, nang ngao yahkeyo she, wong yenang te pha wong yu-e, toman yenyipa Jesu Khrista min me, jopa Kahwang te yoppu-e, tüolan-a sheopa nang monge yo. Amen. Shot kemeilak. Tiapu shotjing wünyu woipa nyi. Üne-o KSU President, ipheipu office me toilingpalan, üne-o tia teman taitam me nyinge tamtüohpu te, teman phei omlak jingne she peipu, teman wangshim pha angpu pajei nyamnyei, üne-o inok memsap, teman wangshim pha angpu pajei Wangyu, ünyo, Wangshim pangpu, Nyuma Ponglim. Teman moilan-e Kahwang kahta she ishi angpu Reverend Seipa. Ünyo hatüo me KU level me shange toilinge üshongwante peipu Konyak woipalan, KU President woiyange. Ünyo aoshin teyapu tüopa ükümpa service me omlak jingne she pei ngoiya pei. Numan üsheite nokpupa Jesu Khrista yahyang salam jai tamnangki. Hatüo valedictory service me Konyak jinalan te Kahwang ngao tamhan kei ünyo Konyak jinalan jingne Kahwangpu moiman yuwe yoppe tamlak jingne she nang nan yahunangki she üte ngaolan peiyangki. Tüo jingne tüo nan hitpu hisap ma hatüo shangshih ki nangki she lan-o lan hahpu. Hangne konnyüopu sheyange nyaishimpu to yejipu khei. Üno üjing speaking engagement menyih hongnyih KBCM taitam te ongyang yepu. Menyihpu hat-a üno tüo Konyak pangjim te as a speaker ongyang yepu. Ngainapa Oting Platinum Jubilee te talak. Oting Platinum Jubilee shoyange Pongkong Platinum Jubilee te onglak. Pongkong Platinum shoyange Jaonyu me Christmas hahlak. Hüke wante teninga taowa teman yekhao me sheyong, Upper Assam me, üno Manipur te, hüke kem wante UPSC phalak student lan-e laiyampu pheiye sheyong she, Bible study yahlak ne ngaipu jingne tao hüke shangnang. Tao taiwante pa hangki ki, hüyangpoi Konyak Students Union 75 years ngoipu te leilak jingne, yo onge mongmeipu phei, hatüo numan-e phapu assignment tao yahyangki. Numan temshonpu taitam te leiwante, speakers lan jingne 20 minutes phapu ki ngepu. Okpu shinne, hatüo time frame te onglak jingne she tao nganglak hüyangpoi minute üten ja nyei yahkepi yoi. Ya ükümpa khei, ütok phei yonglak-o ülao speaker lan no yenangpu khei, nanne tan ke yo she, numante tao üwangne yoppe kümpu ngao jai tamnangki. Tia üte phapu ngaomük, hatüowa Youth for the Country, jinlalan kahmük jingne. Hatüo ngaomük yonge meipu ngaomük üyong ngohnang. Üne-o, lai taiwante, shaji Konyak Student Conference, o Konyak Student Union. Üshong wante teman-e Konyak Student Conference i peiyangpu jingne, tüopa mamam she ngai hüke ngaipu nge-a. Tüo Student Union 75 years ngoipu jama. Shaji lungmei yaphan te peipu khei. Teman toishao, teman nyoi ngoh wanglam, shemen lam phi-a. Shaji lungmei ne meng tei ngohnang she teinang. Hüyangpoi yoi, Konyak ngao me, pumei she ipu ngaokek ja ngohnang, üno lungmei she ipu ngaokek ja ngohnang. Lungmei she ipupa, wangpeng me ngohnang. Kanja ngohyange shapa, shaji pantonglak ja she, aiwin ityange pante ya in. Kanja ngohyange tüo mepupa, shetokpupa, khong me omlak ja shaka ya an, wupa te ngoi she tüoki shung innangpu. Lungmei ne mengkhan meng, mengkhan meng-e taipu. Hüyangpoi lungmei ne mengpu japa, toishao nyoi ngoh wanglam te leiwante, lungmei kahta ja yelepe, hükihpu ngepu khei. Hüpoi ja ülaopa ngaokek, ülaopa ngaokek-a, pumei, pumei shepupa ngaokek. Tüopapa, wangpeng me yeje ja. Hüyangpoi kahta me ngohnangpu. Wangpengpa hi 18, 19 years, 20 years. Hüyangpoi tiang ainam naoya naoshe ütam te leiwante, iman nyoi ngoh wanglam, iman juteih intellectual level pa yonge pumei ne meng te, yong mature ne meng te ngenangpu khei. Tao tinglak-e teinang, 75 years ngoipu khong ne mengpu jingne sha teman-a, shemin lam phi me, lungmei ne shaha yejepe, pumei no meng teiye ngohlak she ütinglak-e teinang. Jinalante Kahwang ngao-e, pumei ne menglak jingne she ngao ütam tüokih-e ngaopu ngenang. Hüyange tüo ngao-a missionary Paul-e Pastor Timothy, young pastor, nok neman mengpu pastor, naoshe meimei, hüyangpoi pastoral ministry te ong ngohtüohpu te, üne-o i yonge ite mongha leipu khei, monghümpu phei leipu khei, hüke min ngoh kei, she iye yonge wine shaipu hüyange encouragement ngao, üne motivation ngaopu ngao teman-e 1 Timothy chapter 4 me leiwante, verse 12 me ükongwange i tawante tüo ngao ngenang. Timothy, iya, naoshe hipak me mu, no, naoshe ne mengshao me, Sunday school taipu hipak me mu, naha ne ngohpu hipak me mu, inyu-a Kahwang shingpu kahta ne meng, üne-o ipi-o jam Kahwang shingpu kahta ne meng, tüo iye nyüopu jingne, tüo ipa me pityange jongpu naoshe ne menge, ütinglakpu yaphan-e yong lu tei ngoh. Nyoi ngoh wanglam me yong mei tei ngoh. Pastor ne menglak-a khakshu ngepu jingne, lampu Paul-e yonge ite mongha teyangki. Üne-o ite ngaopu ngao me, shemei she ngailak jingne, tüophei shemei she tailak jingne she ngaopu ngao. Hatüo 1 Timothy chapter 4 verse 12 me ngenang. Tüoken pong tao numante i tam hunangki. Let no one despise your youth. Nang naoshe hipak, aohe-o yeshipe lingne tatam yo. Aohe-o nangte yeshipu meke leine tatam yo. But be an example to the believers. Hüyangpoi ütinglakpu kahtalan sheshao me example jane ngohtüoh. In words, in conduct. Nang ngao me, nang ngao shaopu lili ya, ümei nang ki-o. Hüke ngaolak ya, Christian naoshe ja me, Christian naoshe ja ya. Christian naoshe ja me ngaipu ngao hüke ngohlak ya she, ilak ngao. Nang me yelakpe ngao ne tamtüoh. Üne-o Kahwang ngao ngaopu me tüoke-e, wongnange yelakpe ngaotüoh. Üne-o nyoi ngoh wanglam mo, kahtalan-e meinangki she leilak nyoi ngoh wanglam, sha hanghipa nang me nyim me ükhong wang yahpei, tüoke ngohtüoh she ite iyangki. Üne-o, in love, in spirit, in faith, in purity. Tüome ngaokek-a, ngaokek peli nga ngoi ngohnang, hatüo lili ngao ne she kema tia ate hipak yuang kalak. Tüo jingne, next, ihupu-a, in spirit. Yaha üjao mayange, yaha me ngohtüoh. Kahwang wünne shaipu lili-a nangte üjao yaha kai communicate ne meng tamphalak. Kahwang taitamlan khongkümpu nang-a üjao yaha kaiye shinge yahkalak. Nangte üjao yaha kaiye nyüo lei phalak. Jesu Khrista nyüo leipu khongkümpu-a üjao yaha kai nangte remind ne menge tamphalak. Nang jingne-a üjao yaha ya, mato ümei ne, master ümei ne, tuition master ümei ne ngohkalak. Tüokhei tüopa yaha me ngohtüoh. Be in spirit. Hatüo pei yeyanlak jingne she, Paul-e Pastor Timothy te wünne shayangki. Üne-o, ütinglakpu, faith. Hatüo ütinglakpu shepu ngaokek hei, monghümpu shepu ngaokek nyi-o kokei phei no. Yong closely connected ngaokek nyi ngohnang. Hüyangpoi Pastor Timothy te Paul-e ipu-a, tüopa ütinglakpu, tüome mongjong ngohlak jingne ipu ngohnang. Tüome yaphan yonge lingyang ngohlak jingne she ipu ngohnang. Yepopu ngohlak jingne she ipu ngohnang. Naoshepa naoshe-a, hüyangpoi yoi ütinglakpu pa pumei ne meng teiye, üching chingha popu ne ninge yeyelak yaphan me ngohtüoh she ipu ngohnang. Tia ngainap, jamloi kahtoknyu jalon pangeyahpu jingne, pumeinok me member ümei ne ngohpu naoshelan yeilak-a, ükan phi me ngohnang. Tokphei khao te yelak-a ükan phi me ngohnang. Lo lampu-a ükan phi me ngohnang. Ütinglakpu yaphan mepu slip ne menglak-a ükan phi me ngohnang. Tia, shishao me yongpu, teman wei pa jeng nyamnyei, iye, taowe ümeng jeng ma i jaiteki. Teman Konyak naoshelan, Christian naoya naoshe ne pa meng shipu te, ütinglakpu me yaphan yong monge ngoh shiphang-a, tüote no she i okhahpu. Hüyangpoi ütinglakpu yaphan monge yengohpu jingne, tüome yeipu khei, tüome slip ne mengpu khei. Tüokihpu, ülao teman yei tamlak-a ma ngohnang, ütinglakpu yaphan menglak-a ma ngohnang. Hipak yenangpu khei keme ye ngohlak. Hüpoi teman-o, Pastor Timothy te Kahwang ipu ngao, teman kane mong me angyange, shapu ju me ütinglakpu yaphan yemenglak jingne, teman priority ne, teman üyin me anglak ne tüo ngohnang. Hangne shemen lam phe ütinglakpu tang me ngohkalak. Üküm te ngoi she ütinglakpu tao hei ngohkalak. Kahwang, hatüo Kahwange temante phayangpu khei. Hatüo ütinglakpu shepu taowa, it is given to us as a gift by God. Bible te leiwante hüke i ngohnangki-o. Ephesia lai me. Tüo jingne hanghipa Kahwange temante phapu ngohyahpei, tao ya Kahwang phei connect ne mengyang ngohlak jingne, Kahwang mepu yeyanlak jingne she, Kahwang wu shenpu hisap me hatüo temante phapu ngeya. Üne hatüo jongkelak, hatüo ütinglakpu taowa jonglak jat ngohnang. Üne ütinglakpu shepu tao me wong yong ngohnang. Tüo jingne Jesu ipu ngao me, numan ütinglakpu-a, yanhoi üli shin nehoi ngohpu ne meng kema, hatüo ya, yashan yalipu toi, kahnyin wangha toi lingkelak. Kahmo kahtang te nang taitüoh she ipoi, kahmo kahtang nehoi ülao kante tai ma kalak üja yo. Ütinglakpu me wonge teki ngohnang ke ja yo she i ngohnang. Üne aoyin Jesu Khrista te ütinglak, imante Kahwange yashan yalipu toi lingpu teman ngenang. Mükmao napan palante iman mük ep tampu khei. Hüyange nang ütinglakpu kaiye she ipu khei, nang ütinglakpu kai meipu ja she ipu khei. Yakok yaphai te ngohpulan meitam, nang ütinglakpu kai meipu ja she ipu khei. Ülao takatenpalan ma ngohyangki. Meiyangki Khrista phei haoyang phei me, nang ütinglakpu kai meipu she ipu khei. Wangpeng 12 ngoi she, i taipu yelakpu ngohpu sheko, tüophei shang ngohpu sheko, Jesu Khrista nyi jeng te jonyange, nyamnyam she winyange, jon shipu te meipu khei. Hatüo sheko te Jesu hang ipu shi, yamei, nang ütinglakpu kai nang meitepu. Toloimei me, toloimeipu phei, nok te ya yao she ipu khei no. Hatüo lili-a, ütinglakpu kai ngaipu ngohnang. Hüyange ütinglakpu hi ngohpu ne meng kema, nang hanghe yulak ei phalak. Jesu tao ipu khei no. Üting hilakpu ne meng kema, hanghe yulak ei, Kahwang phaklak ja she ipu. Tüo jingne, Christian na naoshelan, hatüo yahpu ne meng kema, hatüo teman me ngohpu ne meng kema, ao teman te support ne menge, teman jingne she vote pha yekem yahpu yoi, tüopa ütinglakpu teman phei ngohpu ne meng kema, Kahwang teman phei ngohpu ne mengpu khei. Hanghe yam khongkümpu tüolak khei. Jesu Khrista hanghe teman te benefits, blessing phalak iyapei, hatüo lili-a, hatüo ütinglakpu wu kaiye, teman-e Kahwang wu tüolak. Hatüo ütinglakpu wu tüowa Kahwang phei connect ne mengpu wu ja ngohnang. Tüo yephanlak jingne, tüo phanyange teman tokphei yekao te yeyelak jingne, tüo phanyange yaknya yakja te pene yetailak jingne she, Kahwang ngaowe teyao temante ipu ngohnang. Pastor Timothy te, Paul-e, hatüopa jamloi, wongpong ne mengpu jingne she, emphasize ne mengyange ngaoyangki. Üne-o, tüophei jamme, last word. Jao shapu me, Christian naoshe she ipu-a, pao panangki, i nyoi ngoh wanglam te leiwante, i jao shapu te leiwante, she ilak yaphan me ngoiya yao she ipu ngohnang. Üne-o i hüke ngohpu khei. Monghümlak ne ngohpu khei. Üyin-e jao she-e, nu shakpu yaha yeyingpe, ünu lam te yekempe, ünu ngao yepe, ünu to yelingpe ngohpu khei. Tenyih-o temante Kahwange ya hüke ngohlak jingne she ipu ngeya. Teman ünu te hinglak-a o ham ngohnangpu, ma ngohnangpu. Hüyangpoi hatüo ünu kahtok me, as a Christian young person, teman kemwante, mih phei pangwante, ünu te yeloklak jingne teman kempu yao yong kantinglak ngohnang. Ünu yengelak jingne she teman mükko hüke kantingyange leilak ngohnang. Hatüo kahtoknyu-a jamloi nu shakpu kahtoknyu. Meipu ne jao ngohlak jingne ngang tapu mak-a nek tei, ünu-a nek tei ngohpu kahtoknyu. Hüyangpoi Jesu Khrista me, hüyange hatüo ütinglakpu me wongnangpu, nai-a naoshelan, Khristanlan ne mengpu ne meng kema, nyupalan ne mengpu ne meng kema, kahtoknyu nu shak ngohyapu yoi, teman ünu yenekpu ngoh oklak. Hangne temante Kahwange tüoki jampu khei. Kahwange jamyange kempu khei. Ünu te yalok hahpu nyoi me Kahwange temante tüote winne yetam kelak khei, temante guide ne meng kelak khei. Jao me ngaipu pu te leiwante, shamyeng mepu ngai ne ok, yengkah mepu ngai ne ok, no, pulan-a. Hüyangpoi pu jama, jao she shaha, kam me shahyange, kam me nekyange, mahao i nek shahyange, nunu shakshak shipu pu jeng iman. Pu jao she hei ngohpu khei kahtok me lüppe kempupa, nu shak me lüppe kempupa hüyangpoi bathroom me ngoh-e sha yeng yo ya ngaipu ki sha, jao she ngaipu khei no. Teman Christian naoya naoshelan, Christian nyupalan, teman-o hatüo kahtoknyu me ngohwante, ünu yenekpu ngohlak jingne she, Kahwange temante tüopa wünne shaipu-a, Kahwang ngao kaiye temante haonang. Tüokhei, Konyak jinalan, hanghipa Kahwang ngao teman yak me phapu ngohyahpei, üno üjao yaha teman tangte onge teman phei nyoipu ngohyahpei, üno Kahwang ngao teman mongjang me angyahpei, hatüo lili-a teman ünu me yetailak jingne she Kahwange iwu Wu teman te connect ne mengpu nge-a. Wu shapu nge-a. Tiang aina office üyong üyong te taiwante school me, college me, üno shapa city ükan phe me, tüo camera, CCTV camera fit ne mengyange ngohnang khei no. Tüo kaiye, aoi hangke kem, aoi hanghe ling, teman-o pho phalak te, tüo me ngenangpu te. Tüo jaliye, teman me ngohpu, üjao yaha, hatüowa, Kahwange phapu, CCTV camera nge-a. Teman hanghe ngao, hanghe ling, hanghe i, kongkemu tüome phoklak kei Kahwange ya. Tüo jingne, Kahwang to teman-a minyong phalak ngohnang, teman yinlak jingne she tüokihpu protection phayang ngohpu khei, teman ünu yelinglak jingne. Tüokhei hatüo yemeipu kahtoknyu ngohwante teman-e, Kahwange temante hanghe nyüolei yahpei tüoki kemlak jingne she nganga üje üwangpa point me tüo inang. Nyishupa point me, teman kahtok, teman kahmük, hatüo jing üjing ha te leine tamhunangki. Jinalan-e, ünyei ne, lungmeilan nanga shing ngohnang. Üno hatüo teman kahtok meilak jingne she ngang peipu. Hüyange Student Union jing theme-a, Youth for the Country. Jinalan kahmük jingne she ipu khei no. Konyak kahmük jingne she ipu khei. Konyak country jingne she ipu khei. Jinalan ngohpu-a, numan-e teman country jingne toi linglak ma ngohnang. Tüokhei ma, üno ja me teman kahtok te, teman kahmük te revisit ne mengne tamhunangki. Teman juteih me, teman observation me leiwante teman kahtok-a sha teman occupy ne mengpu present geographical location hatüowa yonge disadvantage nyoi ja nge-a. India te tayange mainland India, New Delhi me, Bombay me ngohyange, shotyange te, aope teman Mon district te laiye yelak-e hatüo border area te. Jamloi remote no. Jamloi insignificant. Ütam ütam hei Nagaland noi shingpu japa. Sheyongpu jinge Mon district jeng-a yeshingpu te. Nagaland yeshingpu noi ma ngohnangpu te. Bombay te tatok kema, UP Bihar te tatok kema, numan apu mushi tongpu te. Nagaland poi shima Nagaland apu ngohnangki. No. Lakhak wangpu khei. Hatüo India kahtalan yong shingmanpu hüya she itüoh. Nagaland apu ngohnangki she tongpu te la wangpu. Yeshingpu te. Teman-a jamloi yangjeng me, jamloi India jing yangjeng me nyoipu ya ni, periphery, English ngao me, extreme periphery me nyoipu. Tüo jingne India me shin peipu development ya temante yeshapu khei. Üne aopu peikelak khei, shao üpong mantüopu khei, wangpeng hangshin yahlak khei, yeshingpu khei, century me go, no. Mi mepa hüke, mopu ki, hüyangpoi temante hatüo development-e touch ne menglak-a, hipak-a yong yahlak. Tüopa yaphan me ngenang. Hangne, ngin ngin me minpha she shahai ji hüyangpoi teman occupy ne mengpu, the present geographical location, tüo yongpu disadvantage, no, disadvantage nyoi. Jamloi periphery, jamloi remote ne mengpu jingno tüo ngohnangpu. Teman reflection ne meng tai leyange. O, tüoyang no. Tinok-a, timnok-a, hükepu jaiyo she. Teman-o tai ngaolak ngohnang. Mi shaha te blame ne menglak-o yeji. Üno unfortunate. Üno jam tüoki mu. Burma te tayange Rangoon me shotyange teman Mon district apu ngoiya pei no, hatüo tai lei kema no. Imagination me no yepei ai. It's too remote for them. Burma me leiwante teman-a Burma jingne jamloi periphery me ngohpu nge-a, yangjeng meimei me. Tüo jingne Burma me hanghe ngai hatüo temante yomlak. Wangpeng yong yahlak. Tüo yeko development meng tai ngoh shipa hangshin mei hahpu. Hoyat nan jing me ükong wangyange, hatüo Longwa kaipu, Jan kaipu, tüopu jinglan me ükong wangyange. Tüo yeko me highways, byways mai, shopping center ma, industry ma, tüo yekhom ngoh shibang-a, hatüo mainland China, mainland India mepu ongpu tan yonge poi teman te tüote yu ong, yu ong tüopa te, kahta ne menglak-a mamam she kahta ne meng hahpu khei teman-o. Hüyangpoi teman yupi-o jam teki ngoh shi-a. Tüo jingne yong disadvantage ne mengpu ya. Yupi-o kahta ne man mengpu jingne. Üno hüye khao teman country ne meng shipu te jamloi vast ne meng, jamloi khaopu jingne, tüolan jonge yahpu temante pasa she ngohnang, sha tong mong me. At this point of time, teman occupy ne mengpu hatüo kahtok-o yongpu disadvantage kahtok ja me teman ngohnang. Nagaland government pa yeling ja she yepu meilak. Nagaland government yong ngangnangpu te last 60 years Nagaland government yo tüo tok me teman kahta ne meng tamlak jingne she iman-o yonge ngange toilinge peitepu. Hüyangpoi ngaipu result te leiwante pa, positive result, desired result pa, meyang yengaipu khei. Linge lingpu ki ngi, hüyangpoi teipu ki pa yengai. Hangkipu-e. Shoi phapu jingne, teipu kante yepeipu ki sha teman-e tai shia. Üno mi advanced tribe lan-e teman te-a wangmoi yephapu jingne, iman-e sheyong sheyang temante sheshoi shephapu jingne, teman-e jalon yokpu ki hüke tai shia teman-e ya. Hüyangpoi hüke mei mei-o yejepu te, üno mi phapu, tüophei sha jongne she kema, tüophei sha yaphan mei ne she kema, teman-e jong yoklak te. Hahpu li ne mengpoi. Mi nok-e phapu meitok. Hatüo yah peiyange, temnok ya. Hangshin satisfy ne meng hahne no. Bazar mepu shake peipu hatüo meitok phei-a. Mo hangshin mei mo ne. Nok me shek keme nakshih mao-a. Nyayan teka nok me shek keme nakshih wangngoi hahlak yang-o. No. Something must emerge from here, from within. Temanpu ngai keme nakshih meilak ya. Mi an sha tanyange, ütao yekhao an tan, hatüo an-o yong, ütao yekhao an tan, tao jam yong. Üne-o sovereignty tüo kema, independence tüo kema, lan she picnic hahpu ki ngohlak she tai shipu te, hatüo independence tüolak, hatüo independence an-o paong paong she, no. Üne yong ayo, Konyak kahtalan te. Hatüo yaphan me ngohnang. Tao hatüo hangne ipu shi she kema. Juteilak ngohnangki shepu ne ipei. Hemi teman phei Pajei Wangyu. Teman sap i. Let us go back to villages. Chinglan te lai iha she iyangki. Go back to our land. Teman kahtok yam me yelak hatüo ngohnangki-o. Teman kahtok ngailak hashin ngohpu te. Angami kahtalan te leiwante. Angami officers ma ngohnangpu. Ülao staff lan pa i ngohpe. Hüyangpoi Angamilan-a iman kahtok, iman kah-a man angpu khei. Iman hampu kah-a man angpu ngohnangpu khei. Shao yong ham ngohnangpu khei. Angami officers lan. Yengka hamlak hipak ma shuti yahyange. Earn leave yahyange. Kahta ta kümpu yang-o. Üno ta walak hipak ngoipoi üno hakap mu tanang. Ta yelakpa, kah yelakpa hamnang, ta yelakpa innang. Yoi lingpu kah me ngaipu hanang. Üno hoilaya iman kahpu ngaipu hanang. Teman jatpa, teman country pa, Konyak country pa, hatüo Andhra Pradesh me ngaipu wong, tawai nang jang phayang ngaipu ta khei taowa. Üno tao shu shoyang ünoi, wong ne ling shoyang ünoi, spray kepyang, tawai kepyange, mamam she, hangyange yahahlak jingne she, spray kepyang ongpu hatüo tan ngohpu khei, tüo jingne-o takku pangpu jia, teman te-a, no. Hatüo haying ümei yejepu khei. Üne-o alu hei piyaz noi, Bihar pu, UP pu ongpu tan ngohpu te to ja. Hatüo teman kahtok me, hashin ngailak ngohpu te, no. Tüo jingne, Teman juteih, hatüo reprogram, program linglak ngohnangpu, teman juteih, teman attitude, hatüo change menglak ngohnangpu. Ini she kema, former MP paoman she jayangki. Hashin meipu kahtok, kahtok üta yong fertile, jao jao ling oklak, hatüo kahtok ma. Meiye kahtok yenangpu jing shangpu yang-o, tüo jingne toinanpu yang-o. Hatüo kahtok me lingyang hahlak, mo ha ngoh oklak, ngohnangki-o. Mi mepu yepei yahpei yoi. Hüyange Bible me, Pastor Timothy-e, Paul-e Pastor Timothy te ngaopu ngao me, üno Thessalonian bumeinok te ngaopu ngao te laiwante, work and eat. Toi lingyang hatüo. Toi yelingpu ütam ngohpu-a, hahlak ta pha. Hüke ipu yo, sita siti. Toi yelingpalan ngohnang ka, iman hane ta tam ja. Paul ipu ngao ipei. Kahwang ngao. Teman moilan-e, ngange toi linglak. Yakyu toi linglak. Ngohnangki. Hüke lingpe ne meng kema, hüke likpe ne meng kema. Teman yaphan yong mei tei ngoh hahpu. Hüyangpoi teman-e üpupa, kahhampu jat. My parents are farmers, she ipu khei. My ancestors are farmers, she ipu khei. Hüyangpoi hüke kahhampu jat-a sha kahhampu lak sha. Üshong wante noksa jaja ham ngohpu kah-a, shapa noktan lüm peli jimyange, tamyange ham pei she inangki yo ching ma. Üno ching mapu me, tening kahham ya she ne me kahpa yam, hama hanghe lingai she hoi kahpa hampu ei. Hoi kah ham pei she, hoi hahlak-a, üwangne nükha yangphei nak she hoi additionality te, no. Tüo yinte leiwante teman economic condition-a yonge yei tane she hüke ngenang. Hüyangpoi taowe tia, Konyak jinalan te ihupu-a, ei, politics-o wongpong ya, hatüo min penyu jaya. Hüyangpoi teman jat heliya jamloi, at the expense of economic development. Politics, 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 ha ipu jat ne jiya. Kahtoknyu-a no economic power tüote jang taipu ngeya. Singapore kahtok yong shoipu khei city state, city ja hei khei Singapore-a, yengjing yengnah me. Hatüo kahtok shoipu jingne, iman-a, hatüo kahtok expand ne menglak jingne, ngangtang, Indonesia hei Malaysia mepu kahtok shaoyange, dumper me yahpei, train me yahpeiyange, tüo shokyange, yengjing me kahtok expand ne mengyange, nok tüo me weyange, teki ngangnangpu te. Hüyange tenyih Singapore-a, kahtoknyupu economic power yomu tüo ja khei. Hüyange hatüo ki hangke tai okpu shi kema, hatüo Singapore leadership, tüo jamloi she meipu khei. Singapore üyin me anglak jingne, üyin ne menglak jingne, Singapore advance menglak jingne, world me number one ne menglak jingne, iman-o hüke ngangpu khei, Singapore leaders lan-a. Tüo jingne most modern country in the world, America phei-a Singapore pa more modern, no. Minlam pei hüke meipu te, kahtok chinghapu, nyoi me ngohyange. South Korea, liking woka snow, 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 November to April, snow sha khei, tüo me study ne mengyang yeki, hangke nyoi pei she, kah liking wok mei hampu khei. Hüyangpoi, hatüo liking wok chance tüowante, iman-e toi jong ngang lingnangpu. Üno economic development, economic power ne menglak jingne she South Korea lan she phan phapu khei tüote. Hangne economic power wongpong ne mengpu shi iman jingne. North Korea phei balance ne menglak jingne ya. North Korea jama military power khei. Iman-e economic power ne meng kema nakshih, tüo i balance ne mengpu oklak khei. Tüo jingne South Korea leaders lan-e ya, hatüo economic power ne menglak jingne. Hüyange tüolan-e üno leipu-a Japan te leipu khei, Japan jama economic power. Japan-o tüoki mu snow loi she ngohpu jingne she ponghahpu nyoi khei. Hüyangpoi necessity is the mother of invention she ipu kih-e. Jamloi ponghah tüopu te, ju te ipa yong toi lingyange, iman-e hatüo electronics line mepa taipu jingne, sheng ina tüoki-e economic condition-a, quality of life meipu a, tüoke economic condition meipu jingne she meipu yang-o. Teman Konyak kahtalan quality of life improvement ne she ipe ne meng kema, hatüo economic development tüote janglak ngohnangpu. Kahman wailak tüote mongphalak ngohnangpu. Lai iyange yoiyoi line me, himi speaker ja ipu kih-e, agri i shoyange, animal husbandry i shoyange, ülam ja ling ngaiyange, hüke ling taipu hatüo, tao lengpu hatüo yang, tao tai ngohpu tia jaiki. Agri yong me i shoyange yelak, yeyange officer ne menglak, office me shotlak, üphang me ongpu file tüote signature ne menglak, üno ütangpupa te shon inlak, ütangpupa tapu file te üno üjinga comment phalak, ümei te shon tailak, hüke tüo postman ki tüo lingyange 30 years lin tailak hei no. Tolop pa meipu. Meipu ya, lai manyangpu jingne tolop tüopa. Hüyangpoi public pa benefit je tüopu khei. Temi nyüopu agri. Hanghi ngoh, hanghi meilak ngailak ngoh. Hatüopa public-e yetüopu khei no. Hüpoi nange, himi ipu kih-e farm ja epyange tüome tüo linglak, tüome tüo linglak she. Hao wang kema, toman noi yuyango ling tai hahpu khei. Agri ye yahpoi toman-o ling hahpu khei no. Public mapu tüo ling oklak ngohpu khei, kahtok-o ngohpu khei. Tüo jingne, tüokihpu lam yamyange, taipu meilak ngohnangki. Tüokhei sha, Konyak jinalan. Next point me ihupu-a, tüo hangke lingke meilak, hatüo hitei, vision. Konyak kahtok jingne, vision japong. Ngoh kemang shin meilak shi. What is your vision for the Konyak country? Üno nang jing no. Personally nang jing vision no jing ngoh ya. Hatüo ike mei hahpu yang. Hatüo toine mengke mei hahpu yang. Hangne Bible me ipu-a. Tüo Bible te leiwante. Bible me ipu-a. Üpakan me. Hatüo hitei yenanglak kei. Tüoken pong me kahta mahnang keja she nyanne ngohnangki. Proverbs chapter 29, verse 18 me, where there is no vision, the people cast off restraint. Üno ülao Bible version ütam ma, where there is no vision, people perish. Hüke iyang ngohnang ja, kahta mahnang ja she iyang ngohnang ja. Hüyangpoi hatüo perish she ipu hatüo ngaokek yam me original meaning hanghe shi she yam me taiwante tüopu-a. Ütingting me mah tailak ipu yeji. Hüyangpoi people become unrestrained, no. Kahta khushi khushi. Hatüo vision yenang kema kahta khushi khushi she tai mahnang ja she. Tao-o tao lengpu lengpu ki linge tailak, nang-o nang ngoh ngohpu ki ngoh tailak, jampa-o japa-o ngoh ngohpu ki ngoh tailak. We all go wild, no. We all go unrestrained. Hüke wante, there will be chaos, there will be confusion, there will be problem. Üno tüo, teman kemlak clarity. Teman-e tüo ngoine ipu ja, teman-e tüo te jangpu ja she tüo direction-e clear yemengpe ngaikelak. Tüo jingne, Kahwang ngao ipu-a, jat ja jonglak jingne, tüokihpu vision wongpong. Individual, nyulom palom jonglak jingne, tüokihpu vision wongpong. Tüokhei Konyak jinalan, numan vision-o hanghe shi. Tüo high school me ngohwante, üno college, BA first year, second year yin i wangwante, üjing vision-a, preaching the word of God. Hatüo Kahwang ngao nyolak, Kahwang ngao nyolak, Kahwang ngao nyolak. Üjing vision pa tüo ngohpu khei. Hüyange tüo vision-a, juteih kane mong te thot jo ong ma shia. I was pregnant with this vision. Hüyange tüo vision-a, jongkhan jong, jongkhan jongpu khei. Hüyange tüo hangshin shingmanpu ya, hashin ne pa, tüopa vision-a jongkhan jongpu khei. hüke jong winpu-a, tenyihpa üjing vision-a actualize ne mengpu yang me. Tüo jingne tao ükan pe me nyikpu lili te, Kahwang konyolak jingne, Kahwang ngao ngaolak jingne she kempu-a, üjing vision ütah te ngaipu jingne, actualize ne ngaipu jingne she kempu ngohnang. Ükan pe te taiyange, kahtalan te Kahwang ngao ngaoyange, Kahwang kahta ne linge tamme, ünupu yinne tamme, Kahwang phei chingmei linge, molo wante tai hahpu kahtalan mapu yahyange wangdang te ongpu lam me, tüopa me kem ya she hao tamme kempu khei. Hatüo üjing vision ne ngohyangki. Hüyange tao high school hipak me taopu vision khei. Tao-a pregnant ne mengyang ngohpu khei. Hüyange tao jongkhan jong tayange tenyih-a hatüo ütah te ngaipu jingne she, teki shang-o shangpu, hüyangpoi Kahwang to minyong phapu. Hangne hatüo hite-a, it is from God, no. Tüopa hite-a Kahwangpu khei. Tüo jingne teki ngaipu khei. Teman moilan me ülam lili me, tüopa as a preacher, as a missionary, hüke ngaipu. Üno ütam-a politicians hatüo me ngohpu. Former MP Pajei Wangyu iyangki, üje Sir Chingwang te leiyange tao nyi jatoki nanglak. I peipu tüo khei politics, i jing vision-a. Üno Pajei Nyamnyei tüokih-e. Üno ülaolan ma ngohnangpa te, yo, line me. Hatüo me doctorlan ngohnang pei. Üno ülao field me ipalan ngohnang pei. Numan vision-o tüo khei no, tüo ütah te ngaipu khei. Teman hayimlan to tüokih-e. Pheinaolan to tüokih-e. Min ngai kene. Iman to teman-e tüo lam haoyange, iman vision ütah te ngailak jingne tüo ütah te man ngai yelakpe janglak jingne. Kahta ja no. Ülam mapu me minok ja. Ülam te ja te jangpu nehoi, hardly, hardly ülam ja te jangpu nehoi oklak ja shi. Yong wanpu te. Ngepu hangke ling okne, no. Ja te janglak wongpong. Tüo te specialize ne menglak wongpong. Ünyei ne sha apu kahtoknyu-a, general box mepu-a, specialized box te shift ne mengnang mu khei no. Specialization line te tainang mu khei. Tüoke line ja te jang keme nakshi, teman-o üshao ngoilak ngohnangpu. Mahatma Gandhi, ini she kema hakpa nok mepu khei, Mahatma Gandhi-a i jing history te background study mengwante, ipa Prime Minister, ipu-o Prime Minister, shapu country jeng ipu yeji hüyangpoi üshong wantepu, tüo princely state mepu Prime Minister khei ipu-o, üno ipa-o tüokipu khei. Hakpa nok me pu paipu khei, ngin shinleng me pupun kahta Mahatma Gandhi-a. Tüo jingne India me i shoyange London me lai ine tapu khei. London me lai i wante India lante nok naopu, tüote mongshipu jingne, mongte takpu jingne, London me English na naoshilan ngohpu yaphan me same standard me ngohlak. Shemin lam phei me teki ngangpu kahta. Hüyange, mi i jaipu lai me tüoke nyanyang ngohnang keja she. Hipak ja ma Mahatma Gandhi-a i jing coat suit te seven times in a day hüke change ne mengyange. Numan mei ngohpu-a, toman me ngohnangpu te she, ngohpu kahta. Hüyangpoi, ite college iye, university iye shopu, tüopa stage ma, Free India vision, hatüo peipu khei, India te freedom phalak. Hatüo British mepu toman yanlak, taowa tao shangshih kelak, tao leadership yahlak, tao jangwanglak, tao Indialan convince meng tamlak, hatüopa i vision-e tao peipu khei. Hüyange tao mapu khei iya. Tüo jingne India te yeyange, hatüo phakshao longpen ümei mei khongkümpu dustbin te han tamyange, hatüo nyi ja inyange, India küm me, ya me keme, train me keme, third class compartment me shotyange keme. Üno tüowante-a, India yong khao ngohpu khei sha India shui yetepu. Hangne üshong wante jama Pakistan, Bangladesh, shapu India, khongkümpu shai India shai ngohpu khei. Independent yupu hüke jamshe yupu khei, ine she kema. British hei Mahatma Gandhi te, nang to phalak, China to phalak, meaning Pakistan, India she tamlak ja she ipu khei, hüyange hüke phapu khei. Hüke ngang wenyange, Mahatma Gandhi India te freedom phapu ngeya. Nelson Mandela, Kahta ja üno hüke South Africa, iman jatili jingne she, iman country jingne she hüke ngang toi lingpu nge ya. Tüoke Konyak chinalan, teman kahtok, teman kahtalan, yanyipu yaphante yahpeilak jingne ya. Tüokepu vision ja anglak wongpong. Tenyih hei disadvantage ne mengpu ja yo Mon District-a, ngaipu Mon District, üjing imagination me, üjing vision me, laiwante, hatüo loi she mei ngenangki. Kahtoknyu no, ülao jalan ya, Mon District wao kelak ja yo. Kahtok khao ngohnang, kahta ngohnang, üno jilo ngohnang. Tüophei me, Burma-o sha ngohpu ki, jen te ngohlak ki jipu khei. Burma to jen she pa pei kelak khei. Teman jai nao nyoi te ngoi she development-a ong kelak khei. Üno India i impu Look East Policy, Act East Policy, aopa tao implement ne menge tailak khei. Tao ye khao mepu four lane, lam-a phüm she ongpu-a, Mon District kaiyange ya, hatüo Longwa te ongyange. Üno taopu-a, Burma ye khao te tapu-a, taopu-a, Burma pu-a Thailand, Thailand pu-a Singapore, Singapore Malaysia, Indonesia, Thailand mepu-a üno Cambodia, Laos, tao yinte Maruti car me talak khei, hatüo mepu. Yes. Hüyange business-a yonge lingkelak te. Hüyange teman kahtok me no, China, Japan, business lan, businessman, business pheileipalan hei peipu jingne. Contract üyong üyong-a iman yah tai kelak ei. Tender phapu international tender phalak ne ngai kelak khei. Sha teman-a JCB nyilim yenangpu jingne she tender yepha okpu khei teman Nagaland me phapu tender nehoi no. Mi pha, phayang phei moi shakyange akao ya teman-a toi lingpu khei. Hüyangpoi tüowante pa, temante angang onglak, India mepu development hoke peilak, hatüo, Asian countries mepu development no teman tangte hüke peikelak. Hüwante ya mi, tüo international business kahtalan iman hei peikelak te Mon District ma. Mon mepu yujingpu, tangnyu pu, hatüo Phomching hüyange Longwa, hatüopa city jan hei meng tailak khei no. Hatüo kihpu future yong mei ngohnangpu. Economic development hatüo me ngaikelak. Üne-o kahtok ep to kema hatüo me petrol, hatüo me, ülao mineral khakma ngohpu khei teman Konyak kahtok me. Tüo jingne, numan chinalan future yong ngohnangpu, tüo jingne vision-a. Tao te janglak, tao te janglak, tao te janglak. Vision-a yong tao teiyange. Study yahpu-a yong mongphayange wanglam te yejipe. Linglak jingne she tao inang. Education te mongpha tao she himi iteki. Tüo jingne tao repeat ne yemenglak. Muang Wangshong 2020 ne menglak aja. America pu NASA, tongpu advertisement ja pei. Aoyin aoshinne min submit ne meng hunangki, min submit ne meng tu. Over 10 million kahta min. Hatüo microchip me nyanyange, Mars te ongpu mission ne yah inyange, Mars me anglak to Perseverance, hangke yang weto mission te, Perseverance mission she ipu hüya. Tüo sha Mars me kempu mission yanyi, tüo me nyanyang shon intepu. Kahtalan min, over 10 million kahta. Ümin-o nyantüoh sheyange, ümin submit ne mengtüohpu. Hatüo ya ongnangpu yao she tüo ticket no üte shon yeyangki. Tüo jingne üjing min, tenok nyuyong, hüyange üha ükümpa, toman lüm min, tüo me ngohnang im, NASA talai yepe ne meng kema, talai hi ye phei ma. Tenyih-a min sha ngohpu. Hüyangpoi ngai nyih-a tüo te kahta ongne she ipu khei, tüo jingne she min shonpu nge-a. Konyak kahtalan-o, linyu me, Mars me, conference te ongyang yeki she, hüke kempu nyih peikelak khei no. Tüo jingne teman jute yonge yonglak wongpong, sha ngohpu ki sha yoke shangpu ye ngohlak. Teman hala, hulan-a, uhulan-a, nang hulan-a, teman huhalan-a. Mi kempu ki kemlak nyih hipak ngoikelak, mi nangpu ki nanglak nyih hipak ngoikelak. Tüo jingne Kahwang te minyong phalak, hatüo kahtok occupy ne meng shupu te, Hüyange teman te lam hopu teman woipalan jingne teman Kahwang te minyong phalak. Resources jingne teman Kahwang te minyong phalak. Kahwange Konyak te phapu jilo ümei. Linyi wanghe te onglak jingne ya, hatüo me ngoh khei no. Tüo ya ngaiyang jonlak wongpong. Tüo jonlak jingne teman yong mong phalak. Üno jinalan te teman encouragement phalak. Tüo toimei ngepu jingne. Ünu kahshih ya teman hayim naoyimlan te lo lamyange drug hane tamlak, yuying ne tamlak, japa hane tamlak, yepa yewaipu lam me kem ne tamlak, lo lampu hüke ngaipu khei. Hatüo oklak jingne, teman pumeinok kahtalan, yonge, wongnange, teman hayimlan, ünu kahshih yak me taine ye tamlak jingne she teman-e fencing kih-e, Kahwang ngao kaiye, fencing lingyange, hatüo jinalan pan anglak-a, pumeinok jingne she, jamloi responsibility üyong ngohnang. Tüokhei, Konyak jinalan mong ta shoi, mongyong tüoh, mongmei tüoh, Kahwange teman te phapu kahtok, the best land, nyahtai jilo sha yinpu kahtok ne, teman kahtok ngohnang khei. Hatüo kahtok utilize ne menglak, tüo me ngohpu resources utilize ne mengpu manlak. Teman jilo utilize ne mengpu manlak. Hüyange hatüo lili-a, Kahwang shüpshe kai taopu nge-a. No, inlak-a Kahwang yak me she Bible me. Tia tüo ngao hapu, hüyangpoi tüo hatüo kante yepei oklak yang. Hüyangpoi shemen lampi, no, inlakpa Kahwang yak me ngohnang ja, tüo jingne. Tüo üküm ne ihupu-a, tüo yoppei yak shao me, Konyak jinalan. Moilan-e Jesu Khrista yahye yo. Kahwang pei taiyan yo. Hangne. Khongkümpu Kahwang me ngohpu ja. Everything is in God, everything is with God. Yampu khongkümpu Kahwang mepu hei. No inpu-a, wange yongching, wange nyipching-u peipu yejipu te, tao hei phapu te, tao hei lingnangpu te she Bible me tüoke i ngohnangki yo. Üne-o, angtak, angyong hangshin ngoh. Kahwang yeshingpu jat ne mengtüoh. Hindu pa Prime Minister nu mengtüoh, Muslim pa President nu mengtüoh. Yeshe kema atheist, dictatorship shotjing me shotpu kahta nu mengtüoh. Iman tao shotjing me peine tampu-a Kahwang hei peine tampu te, no. Bible me teki pa i ngohpu te, Romans chapter 13, verses 1 to 6 me laiwante, kahtok me ngohpu authorities, taowei taowa aoshin ngohnangki, government run ne mengpu, hatüo khongkümpu-a Kahwang appointment mengpu ja she i ngohnangki. Romans chapter 13 te, verses 1 to 6 te ngoi i taiwante, "These authorities are my servants." No. "These authorities are God's servants," she i ngohnangki yo. God's servants she nyanyang iwante, Kahwang shaoshanpalan she ipu khei. Hüma, "I'm not the only ordained minister. You are also the ordained ministers." No, MLA minister lan. Politics me ngohpu, government wanglam lampu shotjing jonpalan, you are also ordained ministers. You are God's servant. I'm also God's servant. We are co-workers in God's field. No. Khangnu nyongpha, hatüo kihpu, yashinyalipu ngao, üshong wante yeshingpu ngohpu-a, tiang aina Kahwang ngao shelu shelu she study mengwante, tüopa shing peipu te. Tüoke no inlak-a Kahwang yak me ngohnang. Daniel chapter 4, tüome ipu-a, hangshin ahngchinglan ngaine tam, Kahwang hei ngai tampu ja she ngohnangki. Üno yeine tam, Kahwange yeine tampu ja. Imante phapu limit kaiyange nyih jao yong ngoh yok ja. Kahwang halan she ipa yeipu ja. Üwangne Babylonian Empire ngaipu khei no. Wangpeng hangshin-e ngohyange yei tapu khei. Tüophei me Assyrian Empire ngaipu khei. Wangpeng hangshin-e ngohyange yei tapu khei. Tüophei me Greek Empire ngaipu te. Hatüo Greek ahngching tao kanjang ngohyange Kahwange iman lak tampu te, yei tampu te. Tüophei me Romans ahngching peipu te, over 500 years Roman ahngching hüke ngohpu te, hüyangpoi hatüo yei taipu te, no. Hangshin ahngchinglan ong üno yei, hatüo khongkümpu japi jonpa Kahwang nge-a, Kahwang yak me ngohnangpu. Tüo jingne, Kahwang mepu yejepu ne meng kema, wanghe ongjing mepu yeje ja, wanghe nyipjing mepu yeje ja, i mepu hei ja she, Kahwang ngao kaiye temante nyüoleipu ngenang. Tüo jingne she, Kahwang yamlak, Kahwang phei nekyang ngohlak, Kahwang te yuyange, juteih konjong yuyange, hatüo kahtok me ngohpu, mane ngohlak jingne ngangha-o she tüo inang. Shaji taowe Konyak jinalan jingne she yoppuipak ya ime, Kahwang ngao ja i meimei iye tamhu teinangki. Hüyange, tao yoppuipak yahne she iwantepa, nokshao me ngohpu Konyak naoshelan, jinalan aoshin ngohyahpei, numan-o, hatüo nok mong te, onge tanlak jingne she yoppe to numante tao jai tamnangki. Jainang no, Konyak naoshelan, jinalan, outside me ngohpu chingmei lam ninge, yoppe kümpu me omlak jingne, nang-o Kahwangpu moiman yahlak jingne, yopnok ümong te, hatüo Jubilee Hall ümong te onglak jingne she yoppe tongnang. Thank you so much. Kahta peipu jingne mongmei pei. Tao hatüo inangpu Kahwang ngao, Numbers chapter 6 mepu inang jayo. Numbers chapter 6, beginning to read from verse 22. And the Lord spoke to Moses, saying, Hüme, Kahwange Mosa te tüokih-e ngaoyangki. Speak to Aaron and his sons. Aaron hüyange ihalan to tüokih itüoh. Saying, This is the way you shall bless the children of Israel. Say to them, hatüo Aaron hüyange ihalan te tüokih itüoh. Numan-e Israel hayimlan te, huyimlan te, blessing phane, moiman phane she kema, teki iyange, teki ngaoyange, moiman-e phatüoh yo she ipu khei. Tao noi yemanpe ngohlak, ngohkelak yang she, Kahwange tao nyüoyange angpu yanyi, yong meinangki yo. Speak to Aaron and his sons, saying, This is the way you shall bless the children of Israel. Next line. The Lord bless you and keep you. Nokpupa Kahwange numan moiman tüoh, üne-o pao teka ahngshi. The Lord make his face shine upon you. Youngwanpa shita numan te yonge tehi laiye ngohne tamshi. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. Nang te shüpshe yahyange hipak lip ye lai ngohshi. The Lord lift up his countenance upon you and keep you peace. Kahwange i shita nang te leilak. Monghahpu shita nang te leilak. Hüyange nang te chingmei phashi. Tüopa ngao ipu ngohnang. Hatüo ngao hi ütah te ngaipu ne meng kema. Hatüo blessing, hatüo moiman hi teman-e yahpu ne meng kema. Kahwang monghahpu teman-e yahpu ne meng kema. Kahwange pao tek ang phaning she ipu kih. Pao tek anglak jingne teman ite teman üyin phanne phayange. Kahwang shimphang me, Kahwang ong aipu phang me ngohpu ne meng kema. Moiman üyongne teman jingne she tüo meng kelak khei no. Teman jat heli, Kahwang ong ai angpu ne meng kema, teman jat heli jingne moiman üyongne tüo menglak khei. Taipu khongkümpu ülong lai kelak khei, Kahwang nying me yah-a tüoke ngohpu ne meng kema. Tüokhei, Kahwang ngao hangke iyahpei tüoke ngohlak jingne. Teman taipu üshao ngoilak jingne, hanghe jang tao lili oklak jingne, toine menglak jingne. Teman-e shapu hipak me yoppe ja yahlak. Chinalan jingne moiman yupu, yoppe kümpu hipak yahlak. Tüo jingne taowe ordained minister, üphei jamlak jingne Reverend Saiba te tao te win kei she hunangki. Reverend Saiba, can you please come this side? Two of us are going to pray for the Konyak young people. Konyak chinalan, naoshilan, nyuyong payonglan, numan shot jung me kanja shot ngohkei. Nok numan mengpu, nao naoshi she ike me ngaipu khong, no. Numan chingmei lam nang numan yoi shot jing me yongpu ok nang ya. Na naoshelan, numan shotpu shotjing me. Yeah, thank you, thank you. Nok numan mengpu, na naoshelan, numan shotjing me. Kahwangpu moiman yulak jingne, yongke meilak. Numante jenlao shangshao-e angshi she ine pei yo, Kahwang te yo, Konyak jinalan. Numante kahtoknyu education wangngoi phashi she ine pei. Numante shengnyu nginnyu honei kam wangngoi phashi she ine pei. Numan-e yampu hanghi, khongkümpu ülong laine tamshi she ine pei. Numan mei anglak jingne nangnyu nangpalan jenlao shangshao-e angshi she ine pei. Numan wangshim ne menglak jingne. Numan to wangpeng paowe jenlao shangshao-e angshi she ine pei. Numan-o tüoki Kahwang te yu kei yo. Hüke yop tüoh yo. Üne-o, temi phei jam she, jam me yoplak jingne she, hatüo me, lungmeilan aoshin ngoiya pei, nyuyong payonglan aoshin ngoiya pei, teman-o jam yong ha yo. Hayimlan te moiman tamshi-o, hayimlan te moiman tamshi-o she. Ngaopha japong, ngaiye ngaopu ne meng kema, Kahwang moiman tamkelak khei. Üküm ne Reverend Tumi yoplak, üküm ne last me tao yoppe sholak. Teman moilan jam yop ha yo. Hallelujah, Opa Jesu. Tüopa, yashan yalipu, yoppe kümpu hipak üyong jingne, nangte minyong phapu ei. Burma hei, India nyipa me, ngohpu kahtok. Shapa, yong yokke shangpu kahtok ki ngenang. Hüyangpoi, tüome, hunei kham mapu kahtok. Cement lampe, moiman mapu kahtok. Hüyange tüome, nange pu pai angpu kahtalan, Konyak kahtalan. Tüo jingne nangte minyong phapu ei. Konyak jatnyu jingne nangte minyong phapu ei. Hatüo jat po tangwante, hatüo jat ota mawe wante, nang mong yahlak-o ma ling ngohnang pei-o, linte pu hipak me. Hallelujah, Opa Jesu. Hüyangpoi nokpupa Kahwang, üpupa, nang manjing wante, iman-e lingpu toishao nyoi ngoh wanglam kai nang mongmenglak lingyang ngohyahpoi. Hatüo jingne nokpupa Kahwang nang tomante ütu ne meng ne tatam kei nokpupa Kahwang. Üno nange shapu ju me pu paiye jong yane tampu, naoshilan representative ja li hatüo Jubilee Hall me aoshin kaoteki nokpupa Kahwang, nange moilan nge ngohnang. Hatüo hayim huyimlan jonge ya tamlak jingne she, hatüo me nyupalan shangyang mongkopu-a nang nge ngohnang. Hüyangpoi no Kahwang, toman shaha ngangpu-a, toman shaha shangyang mongkopu-a hatüowa jajang japu ne meng kelak khei, teipu kantai yepei kelak khei. Hüyangpoi o Opa Jesu, nange toman-e waopu hatüo shingtepu khei ma, toman-e yahupu hatüo ngenangpu khei ma, o jaopa Kahwang. Konyak jinalan, tia hatüo khümjing me aoshin pei ngohnangki. Kahtoknyu education yampulan ngohnang ka, education wangngoi pha tamshi yo. Üne-o, kahtoknyu mot, honei kham, hatüo te jangpu, tao teipu, tao yahlak jingne ngangpu ngohpu-a, honei kham, wangngoi pha tamtüoh. Minyong ngampai, hatüo yahupu ngohpu-a, minyong ngampai nange imante pha tamtüoh. Jinlao shangshao ngohhupu-a, jinlao shangshaopu Konyak jinalante nang pha tamtüoh yo. Aohe-o, wanghe man yippu te, wanghe nyiplak ju man ngoipu te, an man ngoipu te, nyih ning hikola me, wanghe mahpu ki, jinshohne tatam. Moilan nange jinlao shangshao ange tamtüoh. Nange panang kaiyo, Konyak jinalan. Hatüo kahtoknyu me, linnyu wanghe ki, Konyak jinalan jalu ne tampha. Üne-o, hatüo kahtoknyu me, Konyak jinalan kaiye, kahtoknyu hüm ki, Konyak naoya naoshelan ngohpu nyoi, üshei me kahtalan-e meinangki-o. Hatüo hayimlan ngoh shupu-a she ilak ne, tüopa yaphan me, Konyak jinalan jong yane tamshi. Iman-e yoklak ülam janu iman shishao me ngaine tatam. Imante tokpu, Lamyong yekhao te woipu ngohpu ne meng kema nange jampong nang aiye, nang shüpshe lamnyu te yah peine tampha. Hüyange üküm ne wangdang te moilan nange yah in tam she-o she. Konyak jinalan jingne moiman yuwe hüyange yenyipu yuwe, toman yenyipa Jesu Khrista min me jopa kangte yoppu ei, tüolan üsheopa nang mong ei yao. Amen. Thank you. Shot kemeilak. Kahwang ngao yah üpeipu, üne jelalan jingne yoppe tampu, teman Reverend üpa te minyongpu phanang. Kahwange yelakpe nang üyin nang toishao moiman-e tampha. Ütam me announcement, tenyih hengpu ngao ipu, Pai Jeyangpa IPS, Jubilee mongmei topu 20,000 phapu hatüo jaiye tamnang. Üne, unit attendance lan yaha shepu hüyangpoi hipak hitpu khei, units lan, yoiyoi attendance hatüowa reception te submit ne mengkei shepu hatüo ngao jai tamnang. Now, I give time for KSU Platinum message. Moilan tan mei. Jinte wangshim phei angpu teyapu taitam woipu nyupa nyi, üne-o teyapu hatüo ükimpa taitam me üjoi yong hangshin jim yahpoi moilante Platinum Jubilee mongmei salam jaine tamnang. Üne-o moilante wangshim haonang, khongkümpu te address ne yemengpu jingne she mongta meng hatüo hipak yenangpu khei. Hatüo me yongpu-a sha tenyihpu Jubilee, hatüo ngaoshong, hatüo ja ngaolak jingne she, i tamlak jingne she yongnang. Tenyihpu program me, teman phei ngaomük ja, Dynamics of Socio-Economic Security, hatüo ngaomük tang me seminar ngohyangki. Üne hatüo seminar me resource kahtalan, resourceful, hatüo teman Konyak jinlalan, shingeimanpalan kahta, shekonatan iman tet ngoiye hatüo me ngaolak jingne she phayangki. Hatüo me toke leilak jingne she teman ütam phayangki, üne hatüo tane meno-e resolution te inlak jingne she tampu teman-e hatüo leiyangki. Hatüo me ngaomük-a Dynamics of Socio-Economic Security hatüo kih-e phayangki. Tüome panelist lan hangshin phayape iman-a yoiyoi profession, iman professionalism hatüo jeng me iman-e ngaoyangki. Iman-e hanghi nge ok yahpei, hanghi shinge ok yahpei, hatüo me iman-e meimeiye ngao tamyangki. Üne hatüo kih-e iman-e suggestion phayangki. Iman-o iman-e lingpu toishao me hanghi nge ok yahpei hatüo-o Konyak jingne she meilak ne iman hatüo kihpu suggestion phayangki. Hatüo teman hatüo note ne mengyange yahnang. Ütingpa-a hatüo me particularly economic, socio-economic security she ngohnang hüyangpoi hatüo phei khakshu-a yengohne ok hüyangpoi ütam ja, teman-e ükengnyu-o resolution timyange ngohnang tüokhei me. Hatüo kihpu ngao-a tenyih numan hüke jimyange jai kema yonge moiman tüoha shepu, hüyangpoi tenyih yejaipalan te, hatüo me resolution iye hawante yoiyoi ne-o jaikelak, hüyangpoi ükengnyu me teman-e hangke linge tailak hatüo jeng ilak ne ngohnang. Tüokhei me tenyih iman-e tai iman-e shinge okpu hatüo me recommendation phapu hatüo me teman-e hatüo kih-e resolution timyange ngohnang. Konyak Students Union Platinum Jubilee Resolution. Number 1, sustainable development should be the core component of any kind of development. Example, to educate through village council to conserve forests and generate revenue through wildlife, flora and fauna. Number 2, awareness and prevent monocropping, example, oil palm and unbedded use of chemicals in our farming. Example, Roundup, Super Killer, monocrotophos. Number 3, strengthen local democracy, public local governance by including women in the policy and decision at the village level. Number 4, giving proper and adequate value of women's works by paving same wages for both gender, skilled and unskilled. Number 5, support and encourage women, girls into non-traditional vocations. Number 6, to constitute forum to study Konyak society. To appoint permanent, number 7, to appoint permanent office secretary and a full functional office for the continuity of information. Number 8, conservation of historical sites such as megalithic Morong settlement site and also scenic landscape such as Vita Peak, Ngiptang Peak, Punyu Hong, etc. Number 9, to promote public prioritize Konyak language in all forums. Konyak institution. Number 10, to initiate constructions of Women's College and B.Ed College in immediate effect. Hatüo kih-e iman-e suggestion phapu hatüo kih-e ngohnang. Üne toman-e tokke leipalan-e ipu-a, hatüo number 6 me ngohnang, to constitute forum to study Konyak society. Hatüo forum mamshe linglak jingne she hatüo kih-e inang. Toman-e hatüo forum ja lingkema-a, Konyak hangke ja lonlak, hanghi lam me ipoi hangke ja lonlak hatüo me, scholarlan, hatüo resource kahtalan, scholar, hangshin ngohyape hatüolan-o omyange hatüo kihpu ja, hatüo forum ja, Konyak society hangke ngohlak hatüo forum ja linglak jingne she hatüo suggestion phanang. Ülaolan-a, iman field me hanghi ngohyape hatüo phei shu-e, hatüo kih-e linge tailak ne ngohnang. Üne-o, suggestion me hatüo anti-social elements, sha-a drugs kihpu, hatüo-o KSU-e, civil society-e, already hatüowa war with drugs hatüowa declare ne menge ngohnang. Hatüo implement ne menglak jingne hangke toman-e mechanism hangke linglak hatüo jeng hei ilak ne ngohnang, hatüo lingyange ngohnang. Üne-o reservation, hatüo me toman-e yetao yepongpu toman-e hatüo ngao ngohnang. Üne hatüo toman-e government phei hangke ngao tailak hatüo tenyih speakerlan-e nyüowe leipu teya tengoi she nyüopu hatüo lili khongkümpu note ne mengnang. Üne hatüo lili khongkümpu forum ja, hatüo Konyak hangke ja lonlak, Konyak hangke kemlak hatüo, Konyak intellectuallan-e forum ja lingyange hatüo me taiha she ipu, hatüo resolution ngohnangki she hatüo tenyihpu seminar outcomes ne teman hatüo resolution yah peinang. Üne hatüo Resolution te monge adopt ne mengkema sha hatüo me convener, hatüo tenyihpu Jubilee convener-e, üne-o KSU president-e, üne-o sha-a, ne menopalan min me tao sign ne menglak, hatüo te jame, hatüo te mongpu ne mengkema teman-e, hatüo sign ne menglak ngohnang. Sha ipu kih-e, hatüowa Jubilee ülick ne, hatüowa adopt ne menglak mongpu no. Tüokhei me hatüo kih-e ne menolak jingne, KSU office ngohnang, tüokhei me yong meiye ne meno-e linge tailak jingne iha, tüokhei me, taowe sha hatüo me KSU president, üne-o convener, tenyihpu Jubilee, Platinum Jubilee, imi jame peiye hatüo sign ne menglak jingne she yoppe taonang. Sha hatüo linglak jingne she, toijongpa teman Konyak Student Union President te hatüo resolution pha tamnang. All the best. Next, we have Minyong Ngao. May I now call upon Shri P.M. Nokpai, Co-Convener, Planning Committee. Üwangne ngaolan lili shaote, tenyihpu 75th Konyak Students' Union Platinum Jubilee taitam, tia te ngoi she, Kahwange, waiweng, juiwan ümei, tik angyange, temante hipak ine mei pha tampu üwangne Kahwang te minyong pha. Teman phei i shipu tia ükempa taitam woipu nyi, yinyipa Honorable MLA, üne-o, taitam me hengpu ngao hei mongmei ngao ilak jingne she phapu teman phei Honorable former MP, President KNSK, ükempa taitam moiman, Kahwang ngaolan yah üpeipupa teman phei Reverend and Doctor, üne-o, President KU, imwoiyange KU President ülanglan, üne-o, tenyihpu Platinum Convener woiyange committee lepipumpu convener lan, President Student woiyange Student Office Bearer lan, tia aoyin aoshin peiteki, tiapu taitam me part phikpulan moilan üsheite üwangne mongmei minyong phapu hatüo ngaolan shaote hatüo jai tamnang. Ngao lili i taishao me, sha hingao seven ne memento ütam phalak jingne she presentation committee lan-e nyingyang ngohnang taowa. Mamamshe minyak phaneng, numan pei ngohpu shotjing me yonglak jingne she yoppe tonang. Üwangne teman phei planning committee she ipu me, moilan member lante yinyaklak, members lan aoshin ngohnang, sha hatüo shopu me, yanyange, hatüo presentation lan, yak mepu members lan moilan-e, numan-e yalak hüyangpoi convener lante, numan shotjing me yonglak jingne she üwangne hatüo nyak tamnang. Numan phei planning committee me, President, KU President, moilan min me nang shotjing me jam yongkei. KU President, teman phei History Committee me, teman phei Paijai S. Manlip, Convener, nang jam yongkei. Teman phei Finance Committee me, Paijai Manom, Joint Director, RD, nang ngoh jing me jam yongkei. Yenang kema Secretary ngohya, Finance Secretary. Üne-o, Program Convener teman phei Paijai Honang. Yenang kema-a, Convener yenang kema Secretary lan-o yongkei. Monolith Committee me teman phei Paijai Yamao, Deputy Director, yenang kema-a, Secretary lan yongkei. Reception Committee me teman phei Paijai T. Jingkai, nang shotjing me jam yongkei. Presentation Committee me teman phei Paijai Longai, Convener, nang shotjing me jam yongkei. Publicity Committee me teman phei Amos, Convener, nang jam yongkei. Teman phei Transportation Convener teman phei Paijai Vikong Piska, nang jam yongkei. Teman phei Accommodation Committee me Paijai Jingkai, nang jam yongkei. Medical Committee me Doctor S. Ngampa, nang jam yongkei. Control Room me teman phei Paijai Jingmei, nang jam yongkei. Water and Electricity me teman phei Engineer Paijai Manep, nang shotjing me jam yongkei. Decoration Committee me teman phei Nyainao Amin, nang jam yongkei. Light and Sound me teman phei Jainao Nathan, AU, nang jam yongkei. Photo and Videography teman phei Manphua, Convener, nang jam yongkei. Seating Arrangement teman phei Paijai Khinpa, EAC, nang jam yongkei. Volunteers in charge teman phei Phenwang, President Masu, nang jam yongkei. Hatüolante pha shao kema-a, nyi shepupa me, article teman phei souvenir me, history me phalak jingne she, shangnyak-e article phapulan, minyeng phapei numan shotjing me jam yongkei, teman phei Doctor C.H. Manwang, Principal, Mon Valley College, nang shotjing me jam yongkei. Nyi shepupa me, Pajai P. Longang, former KU President Kohima, nang jam yongkei. Lüm shepupa me, Kojo Manham, Senior Supervisor, Social Welfare Department, nang jamyong kai. Tüophei me, peli shepupa me, L Changam, Chairman N Chinglen Foundation, nang jamyong kai. Nga shepupa me, Nyainao Phichin, author, nang jamyong kai. Wok shepupa me, Jenwang Konyak, PhD scholar, Sanglau LN Konyak, PhD scholar, E Phongli Konyak, graduate teacher, MSc, B.Ed, P Intro Konyak, PhD scholar. Numan ngoya. Nyit shepupa me, Chumayanlam DSO, Deputy Director, DSU, nang jamyong kai, yong kai. Tat shepupa me, Sojan, Proprietor of Helsa Morong, BSc in Hotel Management, Tourism, nang jamyong kai. Tu shepupa me, Tablo Manchun, PGD and President of Mon District Football Association, nang jamyong kai. Pen shepupa me, S Songpi Yapong, songwriter and composer, Konyak songwriter and composer, nang jamyong kai. Pen me ja shepupa me, B Hoka Konyak, former Regional Council member, teman phei pa jai. Wupa ngoya. Pen me nyi shepupa me, teman phei teya hengpu ngao ipa, Honorable former MP, nang shotjing me jamyong kai. Hatüolan-a, tenyih ngaipu souvenir me, moilan te wongpong ne mengpu ngao phapulan te hingao phapu ngohnang. Ünyei ne, committee lan üwangne yahkema yemeilak she yange üküm ne, sub committee lan-e souvenir yahpu ngohnang. Tüolan phei weke, Finance Committee teya convener pa peipu yinge, teman phei, Paijai Manom, Joint Director, RD, ite nyingyangki, i phei members, VDP President, eight blocks mepu VDP Association President lan iman liyangki. Üwangne, teman-e, hatüo Platinum Jubilee wangha she ikema, nginna teman-e ngai wanglak yang she iyange, convener pa 50,000 ngai wangyange, block wise pu VDP Secretary President lan-e ngin haja penpong, iman-e ngai wangyange teman toi hüke ling wangyangki. Tüokhei üwangne teman Jubilee toi kong wangpu hatüo phei wangpu üja she üwangne numan Finance Committee lante hatüo mongmeipu ngao itamnang. Mongmei minyong ngao, taowa, ja phei me ja she hüke i taihunang. Üwangne, Konyak Students Union ükong wanglak jingne, shenge wangyange, shaoshi wangnyak-e peiye, shaoshi shangnyak-e peiye lamlei wangpu, Konyak pahei jailan, litepulan hei üyin me ngohpu moilan te, tenyih jongpu jinlalan-e minyong phanang. 1948 wang, Konyak monghüm yange, li wangpu üwangpa President, Paijai late L Henkong Temlo-a, woipu khongkaiye, Konyak Students Union yaphan lingtüohpu me peiye, linge tayange tenyih tüopa yaphan te ngoitampu, üwangpa yaphan linge wangpalan aope-o yepilak hüyange Kahwang te minyong phaha. 1948, Paijai late L Henkong President-e woiyange, woiye wangpu mepu, tenyih 2023, Jainao Noklem President ne woipu te ngoi, 75th years te ngoipu mong me, Konyak Students Union jingne, shangnyak ke hipak nan phayange, toiling shaoshan peipulan üsheite minyong phaha. Tüomong me, Kahwange Konyak te shemin lamphi, kahshao lili me hangshin yin, moiheman tamyahpei, ja phei me ja, i leiha. Hüyange, hipak phi me Kahwang te minyong phalak tapiha. 32nd, 33rd, teman phei President, Paijai Pumang. I President hipak me, Platinum Jubilee ngoilak jao she, i woipu hipak me. Tia yong haopu Planning Chairman, Convener, teman phei Paijai Ütongyanglam DW, üne-o, co-convener ne, tüo, secretary ne, teman phei Advocate Mopa, teman lim, Paijai Pumang hipak me, 2018 me, liye wangyangki. Tenyihpu 75th Platinum Jubilee mo, number no, woilak jingne, monghüm me li tampu, shapu Planning Convener teman phei Paijai Ütongyanglam DW, office toishao, toihei ngao, pangpu tokte, wangnyak wangngai Jubilee mo oklak jingne she, hipak nan pha. Woipu phang me, Planning Committee members ümeilan, Sub Committee lan, History Committee, Finance Committee, Monolith, Program, Presentation, Publicity and Awareness, Mass Transportation, Water and Electricity, Reception, Decoration and Stage, Hall Construction, Medical, Sound and Light, Seating Arrangement, Control Room, Accommodation, Photography and Videography. Tüolan li wangyangki, Sub Committee me. Conveners lan-e woiyange member ümeilan. President me woiyange President KSU officers. Ükhong jingne iwante ngao jaiye, yoi toijong angyange, yoi te nyingpu toishao lili conveners lan-e woiyange yoi committee kaiye hei, shemei she namno-a linglak she, weipu jaliye, ülong laiye linge peiyange, aohi aohi committee kaiye hei shemei she lingpei, hingao, nehoi, phane ishiphang, moilan first position me ngaiya shepu, Jubilee mo, teya ükempa, taitam te ngoipu mong me, yeong shimei yaoma tamme moiman, taowe okpu ngeyange, Konyak pangnyuha moilan mongmei minyong phapu ngaolan ümei itamnang. Kahwange moilan üyin noksa hei toijong jinte moihemanpu lamnyu me ahngpha. 73rd Platinum Jubilee Memory jingne monolith long shoma she convener ne pa, convener pa concept ya-e peipu planning taisheng shotpu me, ükhong kaiye meinangki she monge yahpu tangme, yonge meiye nam noman-e toishao oklak jingne, toman phei, Paijai Yamao, Deputy Director te convener phayange nyinge tampu kih-e, noksa hei office toishao ahngtüoh yange, long jakipu me, order ne mengyange, Jubilee toikong wangpu ne shangnyak tayange, Konyak Students Union ükong wangpu, Tamlu me wange Mon headquarter hei 10 area headquarter, phi me shome oktamyangki. Toiyong oktampu convener me woipu members ümeilan, hüyange area president lan, toishao linge oklak jingne, hipak nan sha-a yejipe, shengai ngin ma winyange, shangnyak mongpha ükhong toishao oktampu ngeyange, moilan üsheite ükhong min me minyong phanang. 75th Platinum Memory ne tüo long hei ngohlak. Tüopa long me nyan shanglak lili toman phei pai jai manyei longjang kaiye, wangnyak wangngai hipang nan winne kem pongyange, yashan meiye nyanpu ngenang, Kahwange phapu hingao yung me ja jonmanlak jingne minyong phapu ngaolan itamnang. Hipak khakshuwe long som me nam me noman tampu toiling palante-o minyong phanang. Kahtalan mapu yu me li ngaiyange, taitam me nang hei numante monghümyange, yoi phei shupu meitam phapu kih-e, area headquarter phi mepu Jubilee Memory Long Monolith jao tampu Reverend lan, Pastor lan me wangyange, Jubilee taitam woipulan, tia te ngoipu, yinjengpa Honorable Chief Minister of Nagaland me woiyange, yinyipulan Honorable Ministers, MP, Advisors, MLAs, Honorable former Minister, MPs, Advisor, MLA, DC woiyange officers, konmei nyüo tampu Reverend and Doctor nyi, taitamlan me, shotjing ne, shaoshanpu Reverend lan, staff lan. Taitamlan me, yop ne tampu, KBB Executive Secretary me woiyange, KBB shotjing me, shaoshanpu Reverend lan hei staff lan. Tribal student lan, woipalan, Assam, Arunachal, Wancho hei Myanmar te ngoi. Konyak mong me, President Konyak Union, President KNSK, KGUU lan me woiyange Civil Society Organization lan, KU President ülanglan, opening and closing ceremony, Area Student Voice, Cultural Khung, Kids Choir, hem ümei lokpulan, waipu me ompulan, pungao laitep te ong ongne, ngaolan ümei phapulan, Jubilee Hall linge, shangnyakpalan, security and traffic police lan, woipa me woiyange wangnyak wangngai shaoshipu volunteers, media lan, YouTube lan, extravaganza me, yoi te phapu hingao phei, meitam yahpulan lili, yoi phei shupu meitam yah-e, ta-a ngaowe, nyüo leipu lili me, jampu pangnyu ha, jaihu kaiye, moiman ngaolan yashan meiye, nyüo tam, ngao tampu lili kaiye, kahtalan mongmei tamme, Kahwang müktishiwa tampu kaiye, moilan-e moiman üyong tüoyangki. Meitam yahpulan üsheite, yashan minyongpu phanang, nang üyin noksa hei toijonglan, moimanpu lamnyu me ahngshi. 75th Konyak Students' Union Platinum Jubilee yah oklak jingne she, ülao source yenangpu moilan-e shingpu ngao. Konyak Students' Union phangte yepei taopu ao-o yenanglak khei. Konyak kahta hakpa lungpa hei, okhei shangpulan, mapu yu me, yoi me ngohpu nangpu kaiye sha-a yeji, üjing student khongkhei she taiwante, aoyin aoshin kaiye, shengai ngin me, toinan me, jimpu ne phapu, Konyak chingnyu chinghalan, pumeinoklan, area hei unit students union lan, ward lan, ükhong üyonglan, leppu ja me, Konyak Legislature Union, KU, KNSK, KBB, KGUU, üne-o institution lili mepu, government and private institution lili, pheilei nyoilan, hüyange nyulom palom noksalan, yoiye lingtüoh ngaotüohpu hei, jonglak hayimlan, taitüoyange, Kahwang mepu moiheman tüolak jingne, yoi yoi hei ükhonge okpu lam me aoyin aoshin kaiye, jimpu phayapei, moilan-e phapu kaiye nakshih Jubilee mo-a, Kahwang müktishiwa tampu lam me yashan meiye oktampu ngohnang. Moilan üsheite yashan minyong phanang, Kahwange yelakpe moimanpu lamnyu me angtamshi. Jimne phapu sha yeji, hipak hei nan me-o aoyin aoshin kaiye, phayapei numante-o minyongpu phanang. Nyulom palom hei noksa ja jing mo taitem yejepu khei, moilan jing she taiyange, moiheman üyong yahlak jingne, Konyak chingnyu chingha, ülao jila town mepu, jila town me chingnyoi ngohpu Konyak kahta üjoi üyong, üjing Jubilee she shangnyakke peiyange omteki, moilan üsheite mongmei minyong phapu, moiheman ngaolan i tamnang. Konyak kahtok phei, ülao nyoi ja te, ülao jatlan-e nyekpu mo taitem yejepu khei, nang nyupu Konyak kahtok hei, nang jing Students' Union Jubilee mo khei, ükhong toine, menge, yewang yengoi okpu lili ma ngoh wangkelak. Aowe ao, aote-o, jeng iye ümeng yephalak. Yengte yangmatpu kih-e, nange nang jeng ipu ne mengkelak, aowe aohi jeng-o ye-ilak. Tüolei me pa he, meinangki-o she, minyong phapu lam me, moimanpa ya-e, yanha-o, Konyak. Present President, Konyak Students' Union hei, Convener Platinum Jubilee Planning pai jai hei jai nao. Nangni shangtang me, teshinpu mo üyong oktampu jingne, nangni te-o special minyong phapu ngao itamnang. Nangni üyin noksa hei toijong Kahwange moihemanpu lamnyu me yelakpe angtamshi. Konyak students jinlalante ihupu-a, ngainap me peiye-a, kem hei yongpu, ngaopu lingpu, üyin wanglam, toihi ngao sheminlam phi lili me, 75th years ngoiyang phei kih-e, hüyange 100 years centenary ngoilak jingne, jangpulan kih-e, kahtoknyu kem yolak jingne, sheminlam phi me üshao ngoilak jingne she, hatüo leppu jane hatüo lam me kema-o. Tia, ngainap, tüopa Jubilee taitam yanpu-e, juteih mongshang ngao hango ümeng yejaipe, yoi ngohjing nyoi meiye ngoiyange, yepei okpulan lili te, 75th Konyak Students' Union Platinum Jubilee mo taitam meiye shopu moiheman ngaolan hei, chingmei mongmei wangngai lamnyu phei, Khrista Jesu pupu Christmas mongmei ngaolan, hüyange peilak 2024 moimanpu wangpeng üla ngaolan ümei phei pongtam kei-o, yanyange she hatüo jai tamnang. Tüopa 75th Platinum Jubilee tokphei me, Konyak kahtok wankon hei, kahta nyuhalan tang me, ünyei ne jongpu jinlalan, sheminlam phi me, sheminlam phi kahshao lili me, kahtoknyu üshao ngoilak hei, wangdang ahngching lamnyu jeng haotamlak nalangpu jinlalan ngaitam pha she, Kahwang te moiman lamnyu yu-a yoppe tanha. Taowa, aope long live ilakei Konyak Students' Union, lim me iha, üne-o, Kahwange Konyak Students' Union, taowa lim me ilak, üne-o ükhonge moiman pha she ilak. Long live Konyak Students' Union, laoling hüke ikei-o. Long live! Long live! Kahwange Konyak Students Union moiman pha, moiman pha hüke ye. Kahwange Konyak Students Union. Kahwange Konyak Students Union. Kahwange Konyak Students Union. Moilan üsheite Kahwang moiman shi, ünyu yelakpe taitam meiye shopu nan jingne, shapu closing function lan te ngoi she, mongmei minyong phapu ngao hatüo itamnang. Kahwange moilan üsheite moiman pha. Thank you. Minyong phapu ngao, wangman-e ngao tampu Pai J PM Nokpai, Convener, Planning Committee, ite yo onge minyongpu phanang. Kahwange yelakpe numan moilan te moihiman-e tamshi ünyei ne, aoyin kahtalan-e, yoi hipak nan winyange, shangyake toi lingyangki, Kahwange ngeyange ngohnang, Kahwange numante from generation to generation, moihiman-e tamkelak. Hatüo me, mongmeipu ngao, Pai J, late Tungmats family, Kongen village, 2000. Reverend Doctor Pongsing and family, 20,000, mongmei topu phapu, hatüo ngao jai tamnang. Sa teman-a hatüo closing ceremony te taiyepe, Children's Choir, iman-e temante Abide With Me, üphei ngohkei shepu hatüo hemloklak. Tüokhei, hatüo nahalan, hatüo stage te yonge ngohwante teman moilan-o jamshe yong ha. Teman jamshe peipu pangnyuha, teman-o jamshe yong ha. Teman yongyange, hatüo nahalan lokwante, Abide With Me, üphei ngohkei shepu hatüo iman-e loklak. Tüokhei, teman-o iman phei jamjam-e iman lokke ngohwante teman-e mük ngoilak. Hangne hatüowa benediction song ngohnang. Yoppe kümpu ükümpa hatüo hem ngohnang, tüokhei, iman-a hatüo yoppu ne lokwante teman-o mük ngoilak. Hatüo iman-e shoyange, le iye shojang phei me, closing ceremony jingne, Jen Area Students Union lan-e yahlak tüokhei, numan-o teme tayange ngohkei. Wante teman-e mük ngoi-e mong me yoppe tane ngohlak. Teman moilan mük ngoi ha. Moilan sotha. Sa closing ceremony jingne Chen Area Students Union lante hipak phaipe, atüme jeiheinao Nyamnyei Tumnyi, tiapu host min me minyongpu phahu tenang. Konyak Students Union lan, winyuwi palan khongkümpu te Kahwange moihiman-e tampha, üne tiapu hatüo taitam, Kahwange shemeipupa me wiye tampu jingne, Kahwang te yonge minyongpu phanang. Centenary me hei, teman moilan. Üyin jenlao shangshaowe, üyin-e mei me, teman toishao lili me, ja lone hatüo ülick üpeng phei Kahwang te minyongpu phane hei, teman centenary me hao ha she, hatüo numante tüo ngao jai tamnangki. Thank you, Kahwange teman moilan te moihiman-e tampha, sa-a closing ceremony jingne, Chen Area Students Union lante hipak pha tamnang. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Khulise. Hello, hello. Hello, hello, hello. Good evening, ladies and gentlemen. This is Chan Area Students Union with the ceremony to close the Platinum Jubilee celebration of the Konyak Students Union. We present to you the logo of KSU. The color black stands for bygone era. Hasi ünyak, lintepu hipak te leppu. The color white for peace and prosperity. Hasi üheng, chingmei hei wangngoipu te leppu. While green stands for progress. Hasi ühing, jalonpu te leppu. The two muzzle-loading guns signify the age-old tradition of headhunting, valor, and self-governance. Yansheng nyi, inglang sangphanpu hipak üne yuiye wanglam lampu te leppu. The book and the pen signify the pursuit of education and advancement. Lai hei laike, shinghei manlak lam hei shaoyi te tailak te petpu te leppu. An apex body for the entire Konyak students community, the KSU stands with the motto, youth for the country. Longfang phei me ngaipu Konyak jat hei li, Tikhu Yengnyu me tantet, Wangnyong Wakching Wankon me ku Krista ngao. Manlam wange jat hei li te mik ep tem. Tizit Wankon nyui me kahyao meipu pha. Hangshin meipu lek hei peng. Pheilei yinkem meipu nyui. Min i meipu Yengmon Lainyu apui Hora Wankon me. Konyak wankhao Muka Yengnyu ngüpi wan. Mepong Hongkong Samyong Yongmang kaji me. Hamhei Manngai Yangyao Yanling Pangya San. Tohok Tefi Vita Sawot kahtang me. Simei Yaoma Aongap Aowan Papu nyui. Minpho Langi Longwa Phumching Pukap nyui. Ya-e Waopu Punyu Sanyu Lakching nyui. Konyak Hotan Chika Monphao Wot Heyi. Angtak Angyong Hampa Naomei Chongpu nyui. Minpho Langi Chongpu pheinao lan-e talak tapen ha. Hangshin meipu üngam ching, hangshin yongpu üja wan, hon hei him kih-e jon ha, Kahwang pa phei oyange, Kahwang pa phei oyange. The Konyak journey through time. Our foreparents were brave warriors. The tattooed Konyak knew not where the world was heading to. We were blinded by illiteracy, superstitious beliefs, opium, taboos, and conflicts. It was perhaps like a nightmare. Inglong sangphanpu hipak me, pumta tu kapu Konyak naomei. Singhei manlak lam yeshingpe, kani muli me joke, wangnyak yaphon me jongpu Konyak. It was an indescribable joy to see the rays of light of education gradually seeping into the land of the headhunters. During the late 70s and 80s, the importance of education and Christian teachings became more prominent. People learned to peacefully coexist in a community. Hope and purpose found its place in the minds of the Konyak youths. Apart from traditional games, people were introduced to other modern games, and we thus were connected to the rest of the state and country. Krista wanglam peiye singhei manpu lamnyu taowe kahtoknyu wangngai ngine wangpu jatnyu. Today, the land of Ang is blessed with the fruits of the seed sown by our visionary leaders, intellectuals, sports personalities, politicians, missionaries, and promising young minds in different professions. The Konyaks, under the umbrella of Konyak Students' Union, has witnessed heights of achievement and lighting the darkest corners of this land. Pupa yimlan hitai tangme lekpu ülek üpeng. Tenyih Angtak Angyong jongnyoi me ngeaknang. Shingpu manpa, woinyu woipa ne, won hei wangpu me, nyüo leipu me, naomei ne ngaiteki. O men and women of this land, today where does our education stand? The world now advances at its fastest rate. The education for our children and children's children will not just be reading and writing. The artificial intelligence, AI, is replacing humans in many ways. If our minds cannot control the human-made robots, our future is at risk. As we mark the 75th milestone, can we have another vision to gear up and prepare for the generations to face the complexities of this world? Tenyih phei me nga Jubilee me jampu Konyak. Sahaji, singhei manpu lamnyu khoipu-e, juteih jilo shelupu, nahlangpu phei timtalak yang, artificial intelligence kaiye wanglam lamlak juja peiwante, teman singhei manpu yaphan phei jon oklak ne ngangha. All that we see today are the visions of our forefathers. May the Platinum Jubilee blessings cover the land of Konyaks to grow with leaps and bounds. Hatüo yaphan ngoiyoklak jingne hitei phei üyin phanne toiling shaoshanpu Konyak woinyu woipalante tenyih toman-e minyong phanang. Tenyih phei me nga Jubilee kaiye shemeipu yaphan tao oklak jingne Konyak te Kahwangpa moiman pha. May I now invite the President of Konyak Students' Union, Mr. T. Noklem Konyak, for flag lowering ceremony, and the speaker for this evening, Reverend Dr. Pongshing, to pronounce the closing prayer. Shall we all rise as we sing the KSU anthem? Now I give the time to Reverend Dr. Pongsing to pronounce the closing prayer. Tao yop kening. Wangdang me jinte ngohpu Jehovah Kahwang, yashan yalipu, tüopa nyitnyu üyong, toman-e taipu phei shemei she nang lam woiyange, Konyak Student Union Platinum Jubilee shaji shoa, toman hatüo khümjing tüoyange, tüopa hall tüoyange taine pei, Nokuwa Kahwang, toman-e hatüo toi lingwante nang sheshao me pao penpu ngohpoi nange tomante ümeng win tamyangpha. Hüyange Nokuwa Jesu, Konyak jinalan, hatüo jat shemeiwa yaphan me kemlak jingne she, Kahwang nange tomante yelakpe lam haopu ngohkei. Jaopa Kahwang, shaji hatüo nyoi tüoyange yan taiye üpakan me ngohkelakei, ngohpu nyoi üshei me Khrista nang shüpshe me kelei, üjao yak yoyange yan ange tamphao she, shemin lam phi jingne she nangte minyong phei, toman yenyupa Jesu Khrista min me Jehovah Kahwang te yoppu-e, tüolan üsheopa nang mong-e yo. Amen. Thank you, Reverend Dr. Pongsing, for the closing prayer. With this, we have come to the end of the closing ceremony. As we close this 75th Jubilee celebration, it is time to give thanks to our Almighty. Ending well with the 75-year journey, we begin with a new venture, looking forward for the centenary celebration in 2048, after 25 years from now. Good night, everyone. God be with you till we meet again. Hatüo fireworks ngohlak, tüokhei, teman moilan nokshao te, hatüo te witness ne menglak jingne ngaikei. Hatüo phei me, extravaganza program ngohlak, hatüo me local leilak jingne, Jeinao David Konyak, Pheipa, Jatom, Anura Band, Mr. Pangmei, Samuel Konyak, Pilau Konyak, and many more. Hüke ngohlak tüokhei teman moilan hatüo me omlak jingne. After fireworks, hatüo khongkümpu hall te ünyeo le eyi kei she tao ngao jai tamnang. It's as if I'm scared. It's as if I'm terrified. It's as if I'm scared. It's as if I'm playing with fire. Scared. It's as if I'm terrified. Are you scared? Are we playing with fire? There is an answer to the darkest times. It's clear we don't understand it, but the last thing on my mind is to leave you. I believe that we're in this together. Yeah. Don't scream. There are so many roads left. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next time ever, how can we say forever? Wherever you go, whatever you will be right waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks. we keep. Spent 24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backwood, babe, and play me close. 'Cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you. I spent last night on the last flight to you. I took a whole day up, trying to get way up. Ooh. We spent the daylight trying to make things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backwood, babe, and play me close. Yeah, 'cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. I need a girl like you. Maybe it's 6:45. Maybe I'm barely alive. Maybe you're taking my shit for the last time. Yeah. Maybe I know that I'm drunk. Maybe I know you're the one. Maybe I'm thinking it's better if you drive. Oh, 'cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah. Not too long ago, I was dancing for dollars. No, it's really real if I let you be my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. Where every other girl you meet is fugazi. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, Cardi. Come and rev it up like a Harley, Harley. Why is the best food always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light. I don't play when it comes to my heart. Let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking